mira. Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda cu bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto, loto, loto! Despi gana! Loto, loto, loto! Weganan di Kòrsou! Loto, loto, Ku loto di dia! Loto, loto, loto! Zodiac Bito! Loto, loto! Instacash! Loto, loto, loto! Loto cinco, catochi uno, Multi X Lucky tres, Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no, facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo desk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo desk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos website officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action-pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un, dos y un, dos, tres y. Lanta mente trempan, gani dale un huevo den pan. Ta na unda nos ta bai, ta na Wendy's nos ta ban. Paso ta huevo di bera, nada fake. Paso ta huevo di bera, super fresh. Tur dia di shete pa djesun, Wendy's breakfast number un. Loken ku e baconator, lok ku e croissant. Lanta mainta y bon trempan, bon trempan. Desayuno ta na Wendy's nos ta ban. Paso ta huevo di bera, nada fake. Paso ta huevo di bera, super fresh. Obvio, ta Wendy's. E foyeto nobo di Kooyman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooyman mas serka di bo òf shop online na kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico.com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. We famale carnaval no tiene Ta Setar ta bo conexion Den 72 Di Jame Cu Setar celebrando Cu Setar carnaval ta nos Nos cultura, nos tradicion Oy ay oy Ay den ambiente Tradicion ta conecta nos Setar conexion Isla un señal Setar conexion Wak ta baila Wak ta goza Aruba su carnaval nos ta conecta. Setar, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Hoy the sun is calling, Mount Chill Chill. There is only one way, is the island way. I said picking up, picking up, picking up a cold chill beer. Made in Aruba for the Caribbean. You hear it calling, what you drinking? Chill, chill. God, freshness calling everybody. Yeah. Hoy the party calling, and it never calling. I feel like the beach is calling. Oh, I chill for my body. Oh, you ping like a ping like a I chill. Drink responsible. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eating Pringles, tasting nice asina. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. And for prizes. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba caya bo ta mir'é. Unda cu bo bai, bon energia, bon energia. Unda cu bo bira, bon energia, bon energia. Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda cu bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trece, bon energia, bon energia. Goza Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Aruba felis merdia bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta contento di tei manera tur dia hunto cu bo pa sirbi bo cu e noticia, informa bo, entretene bo di djaluna pa djabièrnè pa bo keda bon informa y di mes bo tin cu hari un tiki tambe cu nos mientras nos ta haci e noticiero. Ban como un rato, ban Gloria paso na Gloria PF Chang ta warda riba bo. Olive Garden ta warda riba bo. Starbucks ta ei fo'i trempan. Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, tur tei y nan ta warda bo na e momentonan aki na Gloria. The Movies, pelicula, tambe tei pa bo mira y Stay and Play p'e muchanan por hunga tambe tei. Yega bo tin cu yega, bou di un dak, yen di actividad, feliz y contento, un bon luga pa topa. Taco Bell, Masha dushi mes Taco Bell ta. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Tene cuenta cu awor aki nan tin Taconomicos. Pasa un rato na un dje Taco Bellnan. Drive thru of dining room ta habri pa bo sinta come y saborea pa menos cu seis florin loke nan ta ofrece den Taconomicos awor aki. Come bon, paga menos. Taco Bell. Ritz tin su special ta warda bo. Tur merdia e ritsnan Tantu na Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard i na Bubali tin un tremendo special. Kòrda, e kas di super dushi na Aruba ta di Ritz. Anto Urataka Center ta keda na Santa Cruz, un lugá pa bo sinta dal un serbes, un lugá ku mèrdia woki tin kuminda kayente special, un lugá kaminda bo por saboreá un bon pizza. Un lugá kaminda bo por saboreá bo chicken wings. Kaminda turista i lokalnan ta topa tambe. Urataka Center ta habrí i ta warda bo. Figo! Figo t'ei pa bo. E ta keda na Dakota, pegá ku Ritz Dakota. Habrí awor aki pa bo saboreá bo pasta i tambe no solamente bo pasta, pero tambe bo pizza. Anto bo mes por krea bo mes un pasta. Habrí awor te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café ta habri cinco di atardi y na momento cu nan habri tin bon cuminda ta warda bo. No solamente bon cuminda, nan tin pa bo tambe y nan bo drinks, bo cocktail. Djaweps hasta tin karaoke. Pasa un rato awe tardi saborea un coy bebe na Urataka, perdon, na Terras Bar and Café. Red Fish, Red Fish ta keda riba Sasaki. Dos ochenta, seis seis, seis seis ta e number di telefon. Anto abo por pasa awo te ku oranan di anochi. Habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Red Fish tin kalkó krioyo, kabaron ku batata ku su coleslaw ku bo glas di biña, piská kòrá hent'é. Tur t'ei pa bo aya na Red Fish. Aroneis ta keda den Lifen, nan tin pa bo kumindanan ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Bo dilanti nan ta saka e kuminda pa bo bai kuné. Wendy's ta abri shetor ku desayuno i awor aki mèrdia, sandwich, galiña, salada, bo mes sa baked potato, pasa un rato buska di bo na un di e Wendy'snan. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habri tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. Pero bo por saboreá bo 203 e 20 30. Sí, tur esei ta den un garlic sauce pika masha dushi mes. Tambe bo por saboreá si bo ta deseá un cut small masha dushi tambe. Nos ta warda bo pasa un rato aya na Kowloon. Bo kowloon soup, bo wonton soup, tur tei, bo por pidi pa hiba of pa come einan mes den nos dining room. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Cumindanan dushi, bo sa, arroz de mariscos, salmon, appetizernan manera escargot, mussels, bo ta haya surf and turf, bo por sake cu arroz cu funchi. Of tambe, si bo ke mashed potato, nan ta warda bo ora ki na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. E salada, e sop i e wrap ta warda bo. Café Marily, kumindanan stobá Rubiano, bo net despues di retondo direkshon Ponton na bo man drechi, pasando Santana na di Playa bo ta haye. Marina Pirata ta habri tur dia, djamars nan ta será. Seis or dja tardi nan ta warda bo. Pa bo bin sinta riba e pir, rondoná di piská. Tira un dos pida pan bo ta wak kon e piskánan ta lanta riba bo i nanan. Masha bunita mes i bon kuminda. Seis or nos ta warda bo. Oxygen Cocktail Lounge ta keda na Wayaca pariba di. Pòst di ambulans, bo por pasa un ratu, bin saboreá bo kuminda awo mèrdia na bon preis. Special nan t'ei. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Sí, hopi dushi mes Kentucky ta. Bo ta haya e galiñanan di original recipe i tambe bo ta haya esun spicy. Bo ta haya twister, manera un wrap masha dushi mes. Pan ku galiña, bon bon gargá ku galiña, bo ta hay'é tambe na Kentucky Fried Chicken. Kòrda bon, nan tin drive-thru i restorant. Aruba su loteria, manera semper t'ei pa bo. Kòrda bon ku tur dia tin loto di dia. Tur djamars, tur djabièrnè tin mini mega plus mini mega. Tur djaranson, tur djasabra tin loto sinku. Cuater florin bolina ta na awa. Premionan grandi ta loke Lotto ta saca pa e pueblo. Hunga bo wega di catoche, hunga bo lucky tree. Hunga tambe bo Instacash na bo rebendedor preferi. E machine mes ta saca e ganador. Esey ta Aruba su loteria. Marichi Printing, Abo ta preparando pa un grupo di carnaval pa bo boluntarionan, hendenan cu ta traha den e grupo of pa bo kavel tur hende tin nan shirt nechi? Awel e ora ei Marichi Printing ta warda bo. Marichi Printing tin numero di telefon 586 8989. Tuma contacto cu nan libremente y cla bo ta of pasa un rato na Gasparito, nan ta ei pa yuda bo. Eden Garden Coffee House na Piedra Plat habri tur dia, djaluna so nan ta sera. Ocho ora nan ta habri, tremendo koffie, te, desayuno, masha dushi mes. Tur esaki bo ta haya na Eden Garden ku ta keda na Piedra Plat. Awor merdia nan tin lunch special. Bin saborea di bo wor aki na Eden Garden. Hardcore, sinku di marduga nan ta habri, dies or di anochi nan ta sera. Nan ta warda bo pa abo bin hasi ehersisio na Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba, Tur djadomingo abo por hunga bingo, pronto bingo t'ei bek, anto abo tambe por sinta na kas sinku djatardi, anto hunga bo bingo i gana plaka. Esei ta Bingo Aruba. Serbes Balashi, E serbes di karnaval ta pa kòrá. Sabroso riba e ruta, kanti ruta, sabori'é. Pringles, E snack di karnaval, e potato chips, e sabornan nobo, jump to the beat. Anto esei ta ku e pop the flavor. Ya bo sa, diferente sabor. E snack di karnaval, Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota. Kòrda bon, freski sa pepushi. Anto Dog Chow, Puppy Chow ta p'e kachó. Bo kachónan meresé di biba bon ku Purina. Prolift, forklifter ta warda bo. Pallet Jack, showroom ta keda, nobo nobo nan ta, e showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Testnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. Anto si bo ta bai saka permiso, Testnan di sanger pa ku permiso tambe bo por hasi tur e testnan na laboratorio familiar. No mester para den rei, no mester afsprak, nada di esei. Nos ta warda bo. I pa otro testnan di sanger pa chek kolesterol, chek suku etc. Nos ta handle tur ko pa bo. Molen ta habri te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pasa un ratu na Molen, disfrutá di e ambiente i e seguridat ku abo meresé durante bo trip. Pafó tin un trùk pa bo saboriá bo kuminda sabroso na Molen. Foodfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. Esei ta Foodfit i Birkenstock. Schuin tegenover di Citgo Boulevard. Nan tin bo slof, bo sandalia, tur esaki nan tin pa bo. I Backstage Salon ku tei pa bo manicure i pa bo pedicure. Nos ta warda bo na Dòkter Henriquestraat. Reserva awe 583 35 11. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Bo mester di paña? Awel e ora ei nos tin tur paña pa bo. Bo mester di un bermuda pa bo bai lamá? Nos tin e bermuda pa bo. Bo mester di karson pa sali na bon preis? Nos tin e pa bo. Bo mester di bachi? Bo mester flus? Bo mester dashi, kamisa pa mucha i pa adulto? Paña pa mucha, paña pa adulto, nos tin tur pa bo na La Moderna. Pa hende muhé tambe, bermudanan nechi nos tin nan pa bo tambe. Nos ta warda bo na La Moderna, e Pacus de Pueblo, caminda chipi chipi di ne. Island Finance ta yuda bo cu un prestamo pa bo drecha bo carnaval shon, pa bo drecha bo trailer, bo road piece, o pa bo bay biaha, o pa bo cumpra loke bo mester pa e cambio di aña. Bai buska di bo na Island Finance ku ta warda ariba bo. Wing Tun Home Center tambe ta ei pa bo. Bo mester di muebles? Nos tin bo muebles tan pa bo. Nos tin tambe kashinan pa pone den kamber, den sala, den baño i tambe den kushina. Sofa masha nechi, mesanan pa pone den sala. Barnan di quartzstone, marmer of granit. Nos tine pa bo. Pasa bishita nos, nos tin tur kos ku bo mester pa bo bar i restaurant i pa bo kas. Weya, glas, tayo, bestek, delaste un kos, prullenbak, tur loke bo mester pa bo deken di kama, kusinchi, nos tin nan pa bo. Pasa un ratu na Wing Tun. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un airco nobo, bo ta biba pariba di brug, bo mester un oxi double condenser, tremendo airco, bai Cool Squad busca di bo. Tambe nos tin e Boreal na bon prijs. I e McQuay tambe na bon prijs. Tur esei ku asta bo por sende bo airco via wifi prome ku bo sali for di trabou. Pa ora bo yega ta friu friu. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas. Buska bo airco awe. Candle oil, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermarket bo ta haya e azeta aki. E miho azeta pa bo auto. Ta di Candle Oil. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec. Bo mester baki grandi pa haci limpieza rond di cas? Bo mester di e bakinan residencial, bakinan comercial? Ecotec ta pone pa bo, ora bo ta yen nos ta bin busk'é bek. Alto karti bo auto, auto nobo, sí, e SUV, e sedan, e four by four, e pickup plan double cab, four by four, diesel, Automatic, standard, nos tin tur e vehiculonan cu abo tin mester aya na Alto Car y nos tin yuda bo cu bo banco di preferencia pa bo haya bo deal mesora. Bishita nos, nos ta e miho prijs na Aruba pa loke ta auto. Campeon Self Service ta warda riba bo. Campeon tin pisca. Campeon tin picuda fresco. Campeon tin mulato fresco. Kampion tin piská kòrá. Kampion tin filet di piská. Kampion tin chicheibi, un piská masha dushi mes. Pasa na Kampion Self Service, buska bo piská, bo siboyo pika temperá, bo banana pa bo asa, pan dushi krioyo, frio masha dushi mes, frionan krioyo hopi dushi mes. Anto mainta bo ta haya bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea, kòfi ku lechi. Tur esei na Kampion. Smart System Security tin e sistema di alarma y camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Nos tin tambe patruya riba caya cu ta yega mesora y asina atende cu bo pa loke ta e situacion cu bo haya bo mes aden na momento cu bo alarma o bo mira conan straño via bo camera di seguridad. Yama nos awe na 588 4259. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Bon pa kontrolá bo suku, bo preshon, bo kolesteròl. Tur esaki ta danki bo, e ta wòrdu kontrolá danki na Oxi Plus. Anto awor ku bo ta kumpra di bo na Botika Dakota i bo tin chèns di gana un breakfast for two. Bo ta kumpr'é na Botika Santa Cruz, bo tin chèns di gana un flat screen TV. Tur esaki ta premionan ora bo ta bo ke biba salud bebiendo Oxi Plus. Kooiman, arma bo kas, wak ki tur nan tin pa bo, ku e prijsnan etc. I bai kumpra tur loke bo mester aya na Kooiman. Kooiman ta keda riba Wativos Boulevard, ta habri shete ora di mainta pa shete ora di anochi, nuebe pa dos ariba djadumingo. Nos ta ei pa bo. E restaurantnan di Wine and Dine ta keda den e área di Lamá, por ehèmpel Hadi Kurari i Mumba, kaminda tin desayuno, lunch, dinner i ambiente. Bo ta bin dilanti hotèlnan, bo ta haya Sopranos, Salta, desayuno, lunch, dinner. Si bo ke dinner tambe bo bai Tango i tambe Fishes and More. Bo bin mas pariba, bo ta haya tambe Ke pasa akinan mes ta playa den Wilhelminastraat. Bo ta bai tambe si bo ta desea o bo pasa na Café de Plaza. Bon kuminda, desayuno for tren pan kaba i kòrda tambe ariba Surfside Beach Bar pa bou di e kurá di airport. Einan bo ta gosa di e beach, saborea bo cocktail, bo koe bebe i Bo mesa disfrutá di kumindanan ku nan tin tambe. Airtec tin bo airco nobo na playa e ta keda Curiestraat dos. E Midea ta bai na bon prijs. E Gri tambe ta bai na bon prijs. P'esei yama nan awe 583 9944 nan ta bin trese airco pa bo i bo ta paga e airco cash of swipe na momento ku e airco yega. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin e cement fresco empaketá na Aruba mes. Esei ta Apex. Apex ta warda bo pa hasi bo pedido pa nos deliver tur ko pa bo. Nos tin santo, nos tin ademas di santo, nos tin bloki, pavers, klinkers, tur ta warda bo na Apex. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV. Tuma kontakto ku nan. 592 0804 pa nan yuda bo. Blossoms Restaurant ta kaminda ku abo ora bo hasi aña òf bo tin un selebrashon òf bo ke invitá algun hende pasa rato dushi ku kustamento bo dilanti i disfrutá i join e kustamento, Blossoms ta warda bo. Pasa na Blossoms awe, awe tardi anto bin bin dinner i nos tin e mesanan tambe den dining room kaminda nos por kushiná Chinese menu Den nos kushina i nos ta bin trese kuminda pa bo na bo mesa. Blossom stay pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta kana mas rápido i esei ta danki na e trabou di forenses un seis sinku. A to Z. Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku 741 4810. Trabou di konstrukshon, bijbouw, renobashon, basha vloer, lanta muraya, tur e trabounan aki nos por hasi pa bo tambe ku A to Z. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa move bo container, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio bou i nan por bende bo diferente tipo di santo. Santonan aprobá pa DOA. Tur esei Atco Heavy Equipment ta bende bo. Office Systems Aruba tin tur loke bo mester pa bo oficina, ordeners, Pen, potlood, markers, nit machines. Nos tine pa bo. E stoel di seto andes tambe nos tin pa bo. Nos ta bende agenda, nos ta bende desk, desknan adjustable. Kaminda bo por traha pará, e ta, bo ta adjuste hisé, bo por traha sintá, bo ta adjuste na e altura ku abo por traha agradabel. Pasa serka nan na Frankrijkstraat. Nachi ku ta sigurá bo vehíkulo. Nachi ku ta sigurá bo propiedat. Seguro di entiero i seguro di bida. Tambe tene kuenta ku Nagico tambe tin un kampaña awor aki, Carnival Scratch. Bo pólisa, bo ta bai riba nan Facebook, hinka bo number di pólisa i bo ta dale ku ei i bo tin chèns di gana premio mesora. Tur dia tin premio ku Nagico. CarQuest, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Abo tin mester di konan pa service auto, bo mester di tapijt nobo, bo mester di tapa di wiel, wiper, taira, bateria, oil filter, air filter, fuel filter, azeta. Nos por order piesa pa bo tambe. Tur esei bo ta haya na CarQuest na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket. Kaminda ta skibi Packages 24/7 pariba di Wendy's Boulevard ei den bo tin ku drenta pa bo kumpra bo ticket pa bo bai biaha kaminda ku abo ta desea. 583 5353 ta e number di telefon. Eco Gas Eco Gas tin e bòti gas chikito e pueblo ta kontento ku Eco Gas. Kumpra bo bòti gas chikito i keda kla mesora. Bo ta kumpr'é na Takiflip, bo ta paga na bentana. Anto nos mes ta saka e bòter bashí pone bòter yen pa bo. Patras di ex planta di refresco den Bernastraat na San Nicolas tambe tin un Ecogas. Aruba PKF kier acorda bo cu anan tin bo solucion. No kibra cabes, no perde cabes, no bira loco pasobra bo haya aanslagnan di belasting. Laga nan di PKF handle e kona nechi pa bo i asta tur kos ku tin di aber ku bo negoshi. Esei ta nan trabou. Dos ochenta, sero nuebe, nobenta. Awor aki tin kambionan fiskal ku ta drenta na vigor. PKF tin tur kos bou di kontrol. Yega serka nan, laga nan handle bo negoshi pa bo tur loke ta asuntunan fiskal. Esei ta PKF ta hasi trabou pa bo. Tambe kòrda ku dia 24 di yanüari, riba un djasabra, ta bai tin e Pop-Up Market na San Nicolas, na Plaza Lolita, dilanti Postkantoor. Mas ku 40 bendedó lo t'ei. Live entertainment di Touch of Steel i DJ Bank Daddy. Tambe tin webu lokal na benta, karni kabritu fresku, berdura, Jus natural, boli, kos dushi, diferente obra di man, artesania, hopi produkto lokal. Ta bai tin barbecue, faimaina tren pan, pastechi ku johnny cake, kabritu stobá, galina stobá, rep stobá i hopi mas. P'esei, pasa un ratu, dia 24, di nuebe or di mainta pa dos or, ta bai tin muzik tambe. Nan ta warda bo. Kòrda tambe ariba Princess Casino ku ya kaba habri su portanan den forma ofisial i nan ta warda bo. Nan ta warda bo bo bin hunga bingo. Nan tei for di nan tei for di dies or di mainta te ku kuater or di mardugá. Djesunor bai ariba, wegi bingo ta kuminsá. I tur hende ta bon bini pa hunga bingo i gana premio. Hopi premio. Anto bo ta haya snacks ku e bebe tambe. Disfruta di tur loke Princess Casino tin pa e komunidat di Aruba. I si bo mester trabou, nan tin trabou pa bo tambe. Nan mester cocktail waitress, bartender, cooks, shift manager, table supervisor, dealer, surveillance, slot attendant, slot technician, slot supervisor, cage supervisor, cashier, security officer, cleaner i driver. Fácil. Djis pasa un rato, bo mester pasport hulandes si, pa bo haya trabou. Nan ta warda riba bo i bo ta haya bo trabou sin ningun problema. Nan ta warda bo. Basta buska bo application form i yene i kla bo ta. Dia 21 di januari ta bai tin Comunidad Dominicana i Consulado General ta manda un invitashon pa Pro Catedral San Francisco. Kaminda ta bai selebrá e e Nuestra Señora la Virgen. Un invitashon ta bai. Kaminda e e Madre Protectora di e pueblo dominicano. Nan ta invitá bo pa shet tor di anochi dia 21 na Misa San Francisco aki na Playa. Wak pa bo tei. Tambe kòrda un biaha mas ariba e Oxi Plus, Botica Santa Cruz. I tambe bo tin Dakota i bo tin chèns di gana premio. Bebiendo Oxi Plus bo ta rèk bo bida. Akoya tambe ta warda bo na Kòrsou, e ta bo kas. Akoya ta bo kas na Kòrsou. Pasa un rato dia bo pai bo bai keda drumi einan, anto pasa ratonan dushi. Nan tin kamer di hotèl i apartamènt di tres kamer. Tur kos ku un seguridat total. E kas ta privá, kamernan privá tin pool, Kushina tur kos pa bo pasa rato ku e muchanan un dushi fakansi aya na Akoya. Elmar ta informa bo tambe ku Korabon ku nan tin nan kalender e siguiente december di binti 25, e resibo di december binti 25, e ultimo dia pa paga ta diesshete di febrüari. Kòrda bon, diesshete di febrüari. Primito pest control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Bin na nos kiosko na Dakota. Nos tin un kiosko na Dakota i nos ta warda bo pa asina abo por kumpra e insektisida. Anto, kòrda bon, nos ta eco-friendly. Bo mes por hasi tur e trabou pa kaba ku e insektonan ku tur molèster pa bo. Djaka, raton, karpata, fruminga, kakalaka, raton, bin, nos tin tur loke bo mester i si bo kier haya algun kontesta, nos por yuda bo tambe kontestá bo kualke pregunta ku bo tin ariba insekto ku ta molèster pa bo. Amstel Bright kier akordá bo ku ora bo kumpra un kaha di serbes, bo ta partisipá. Bo ta kumpra un kaha di Amstel Bright, sea den bleki òf den bòter, anto bo ta partisipá pa gana un Bright Cool Box, un jug di Bright ku su opener pegá na dje, i dos kaha di serbes. Ora bo kumpr'é, ora bo kumpra di bo, bo ta manda e resibo na e number di telefon 592 5244 i bo ta den wega pa partisipá. Kòrda bai mira bo pelíkula na The Movies. Nan tin pelíkulanan nobo. Sí, pelíkulanan nobo atrobe a sali. Bai wak bo pelíkula i den e salanan kaminda asta nan ta sirbi bo ku kuminda ku nan tin pa bo. Tur esei na Gloria na The Movies. Nan ta warda bo. Tin 12 or mas 45 minuut nos yama bo bon bini den nos informenan pawe. Awe nos ta djabièrnè mi ta na be ora eksakto 12 or mas 45 minuut. Ora eksakto pa fina kortesia di Colombian Emeralds ku ta e hoyeria mas bishitá pa nos lokalnan. Awe nos ta riba djabièrna dieseis di yanüari binti bintiseis. Godfried Adem ta kompañá mi den studio. Nos kolega Speed Andrade no ta ei awe djaluna. E ta ei atrobe pa asina informá nos mas di e último desaroyonan. Aki rato nos tin un entrevista tambe akinan den studio, pero promé ke esei na Hulanda tin un desaroyo nobo. Ta mustra ku Hulanda tin gobièrnu. Habemos gobierno. Clau, um, hermano, contami. Habemos, desaroyo, habemos desaroyo? gobierno e sa ku mi por bisa bo ku ta huma blanco a sali pasobra ta trata aki di un gobierno di minoria. Minoria. Un gobierno di minoria ku dado momento por konta um, awor aki solamente ku sosten di tres partido i nos a papia di e tres partidonan ku ta D66, kual ta esun ku a saka mas tantu asiento durante e ultimo elekshon. Nos a papia di CDA, e Christendemocratennan i bo ta biña serka VVD. ku ta e partido liberal ku nos konosé, un partido ku semper bai tabata para al lado di kapitalismo na Hulanda, ku no ta deseá bini ku muchu lei sosial, ku ke bini testa ku un sorto di time sharing pa esnan ku ta invertí mas tantu ku tant kantidat di miyon pa eksonerá nan di sierto parti belasting pa e industria por sigui kore. Loke ta sosodé, akinan bo ta mira e bista e otro lado di Tweede Kamer, kaminda Parlamento di Hulanda ta sinta, i for di torentje tambe bo tin e bista aki. Pero echo ta ku no ta trata di un gobièrnu di mayoria manera nos konosé, ta trata di un gobièrnu di minoria. Pasobra e tres partidonan aki, D 66, e Cristian Democratanan i VVD, e Partido Liberal, ta konta solamente ku 66 asiento. Nos tini un kantidat di 150 asiento den Staten na Hulanda, bisa Tweede Kamer na Hulanda, i un mayoria bo tine ora bo tini mitar plus unu, pues un kantidat di 76. Anteriormente simannan largu e tres partidonan aki a purba na lobby, a purba di haña e partido Ja 21, ku ta un partida derechista tambe, na Hulanda di señor Eerdmans huntu ku nan ku su nuebe asiento, anto nan por a yega na 75 asiento. Tòg ta unu ménos ku e mayoria. Pero señor Bontekant, kende Bontebal, kende ta lider di partido CDA a bisa e ta keda kontentu ku 75 paso tòg ta kasi kasi e ta i bo por haña semper bai un partido ku por sostené ora mester pasa leinan. I ta hopi di e leinan ku ta pará den e startblok aya na Hulanda konseptonan di lei pa por wòrdu ehekutá. Esun di stikstof, esun di asiliadonan, refugiadonan mihó dicho, esun di Schiphol tambe, esun pa abri un segundo aeropuerto internashonal kual por duna alivio na Schiphol kual ta Lelystad Airport. Un kantidat di medidanan tambe ku mester wòrdu tumá. Pero nan ta konta Nan, mihó bisá, nan ta dependé di partidonan di oposishon ku kada be ku mester pasa un lei asina aki, nan mester duna bo sosten. Un dje partidonan ku por duna sosten ta e aliansa ku tini di GroenLinks PvdA. Pero ta señora Dilan Yeşilgöz, lider di VVD, e liberalnan, a apstené di traha ku e partido aki. Ounke e partido aki huntu ku nan lo por a yega na un mayoria di 85, sorry, 86 asiento. A lag'el efo, anto era e señor Klaver, Jelse Klaver, kende ta lider di e aliansa aki, a bisa, si asina ta, mi ta bisa publicamente na e momento aki es, el a bisa siman pasa, despues di e reunionnan cu ta tini, nos lo no sostene e gabinete aki di minoria. Nos a conoce pa un gabinete minoria entre aña 2010 pa aña 2012, cual tabata ta e gabinete Rutte number dos. Esey a conta cu sosten di PVV, Pero a dura dos aña ku PVV dado momento poko poko, paulatinamente a hala atras i tòg e gobièrnu bin kai. Awèl, segun observadornan polítiko i segun bo serbidor tambe, mi ta kere si Rutte twee a dura dos aña esaki lo por dura alrededor di dos luna. Nan a kòmbersá i purba lòbi ku otro partidonan, no pa forma koalishon ku nan, pero pa yuda nan sostené medidanan, leinan i maneho ku mester bini for di Binnenhof pa asina por goberná Hulanda. Pero ya, un ChristenUnie a bisa ku nan por sostenele, ChristenUnie dos asiento so. Otro partido BBB, kual tabata ta Boerenpartij ku a ranka sali forma fenomenal ora tabata di provinciale verkiezingen, a bisa no, mi no ta sostené e gabinete aki. Pues, esaki ta un fenomeno nobo awor aki na Hulanda. Un gabinete di minoria ku no ta konta ku sosten di oposishon i Mi ta kere ku esaki ta un yu ku lo nanse un foetus anto ku lo nanse morto den politica na Hulanda. Ta bini un kos sekundario tambe ku testa ainda ku kela kela nan por pasa algun lei ku lo ta na fabor di sierto partidonan, dos of tres partido sostene nan den Senado Hulandes, paso otro for di riba nos islanan aki den Reino, Hulanda konosé un Senado Hulandes, un Eerste Kamer. Den Eerste Kamer e tres partidonan ku ta D66, CDA i VVD no tin mayoria. Ken tin mayoria? GroenLinks, Partij van de Arbeid, anto e partido Boerenpartij di señora Van der Plas. Pues, einan tambe kos por wòrdu blokiá. Te asina leu un bista un análisis di kon e gobernashon akinan ta machukando su mes aya na Hulanda, tur kos ta mustra ku pa dia bintitres tur kos ta pone riba papel, anto aki sinku siman nan lo para riba bordes ku un gabinete di minoria Anto, despues di huramentá, pasa serka Rei Willem-Alexander. Laga nos ban mira i sigui di serka e kiko ta bai sosodé. Manera nos ta skuchando aki e ta un gobièrnu di minoria ku su bentaha i desbentaha. Un di, si bo ke yam'é bentaha ta ku parlamento awor ki ta haña mas poder, pasobra kiko ku ta bo mester bai parlamento i bo mester Sosten di partidonan ku naturalmente no ta ku bo. Ke men, na modo di bisa, pa nos komprendé, maginá bo ku avp ku futuro no tin mas ku djesun, anto pa pasa sierto lei nan mester bai seka mep òf nan mester bai seka ppa pidi sosten. Anto si nan bisa no, e no a bai dor. Nan bisa si ta bai dor. Ke men ora e poder prinsipal Ta bai den man di parlamento y gobierno ta bira e esun cu ta ehecuta. Ke ta ideal? No, e no ta ideal. Ta haci gobernacion mas dificil, e ta haci complica. Pero e ta e realidad. E partidonan no ke traha cu otro. Rob Jetten tabata un di esnan favorito, pero e otro señora no ke traha cu ne, en ke traha cu e otro, anteori no por a logra forma. Ke men, e bo ta mira cu Tin bia nos ta wak Hulanda manera e gran ehèmpel òf e Dios. Ideal. Einan tambe nan tin nan konan den politika. Korekto. I mira kon e partidonan no logra haña otro i Hulanda ta bai haña awoki un gobièrnu di minoria. Ke men pa Aruba komprendé, na Aruba semper nos ta papia di diesun asiento. Mayoria. Bo mester tin diesun pa bo tin mayoria den parlamento, pasobra ta bintiun par asiento tin na Hulanda tin 150 asiento den parlamento ke men bo mester tin 76. Bou di 76 ta problema. Te ke men ku e mayoria ta oposishon. Anto e minoria ta koalishon. E ora bo tin ku bai traha hopi riba bo punta i pia. No mag no tin no tin margen di eror den gobernashon paso Un pa dos bo bay cas. Y hopi bia e gobiernonan ey no ta wanta completo tampoco. No, corecto. Dos aña, meneer a bisa Rutte, dos ta dos aña le bay ora PVV a saca e stekker afo. Mi ta sostené bo mas. Mi ta den oposicion, mi ta sostené bo. Y no mester lubida tambe cu awor aki bo ta haña bo cu tin cosnan serio ta pasando rondó di Hulanda, den mundo, den Union Europeo, cu bo mester un gobièrnu sólido i tur hende na Hulanda durante e elekshon a kampañá pa bini ku un gobièrnu sólido. No ta wega tin awor aki e guera den kurá di kas patras ei di Hulanda den Ukraina ku no ke para. Nos tin situashonnan ku nos mester atendé tambe akinan den Reino. Kon ta bai para Ku ki ròl nos islanan lo bai hunga awor aki den e negosiashonnan ku bai tini di transishon pa gobièrnu di Venezuela? Tur eseinan ta kos ku bo mester tin tòg gobièrnu ala aya na La Haya. Asuntu defensa i asuntunan eksterior nos tur sa, esei ta duidelik ku ta den man di Hulanda i mester tin un gobièrnu sólido aki. Mi no sa ku mirando ku nos ta den Reino i mirando ku nos gobernantenan tambe, si ku nos minister presidentnan di e tres paisnan di isla Caribense Hulandes aki nani ta bon como conseho Patrick pa tanto señor Mike Eman aki na Aruba como na Corsou como na Sint Maarten tambe nan vigila e cos aki bon y den Rijksministerraad nan por haci nan pregunta tambe y bini cu nan aantekening y kanttekening bo ta comprende pasobra nos tampoco no mester bira victima pa e sistema di politica aki nan manera observadornan ta bisa nos amigonan di nos tambe cu a sinta antes den Tweede Kamer ta bisa nos E kos aki ta bai frakasá pa motibu di un persona, di un mucha muhé malkriá ku yama Dilan Yeşilgöl ku ta lider di VVD. I nan ta di opinion, no ta tin mester di sinta kuné na mesa pasobra saliendo el a bisa un blòk, mi no ta traha ku GroenLinks, PvdA, pasobra e partido aki ta demasiado sosial. Ke men e tres partidonan oki ta, kinan ta awo? Nan tres ta nan so ku 66 asiento, un minoria. Nan falta net, yes. Nan ta, nos ta papia aki di D66, ku ta e Partido Demókrata, nos ta papia di Christ, e Cristian Demókrata ku ta CDA i ku VVD. Te tres partidonan aki a forma 66 asiento. Nan no tin mayoria, nan tin 66 asiento sperando. I VVD ta ken komo? VVD ta señora Dilan Yeşilgöz. Ta un dama turko ku tambe a bini ku famianan refugiado for di Turkia. Temporada kos tabata ta Hopi odi di wetani, el a bin ku un edat di nuebe pa dies aña ku su mama ku su ruman muhé promé i despues e tata a logra pasa via di otro paisnan bini Hulanda. El a integrá su mes, el a studia lei i derecho na Universidat Liber Vrije Universiteit di Amsterdam. Despues di esei e promé trabou ku el a traha ta el a traha den sekretariada na gemeente Amsterdam, direktamente bou di alkalde di Amsterdam e temporada ei. Si mi ta kibuká tabata señor Patijn tabata alkalde temporada burgemeester, anto despues el a drenta den politica drentando den partido, mesun partido ku el a distansiá su mes ku e partido sosial PvdA. Temporada ku PvdA, e partido laboral na Hulanda tabata pará komo e partido di alogtononan, tantu pa nos antiano, nos rubianonan, nos surnameonan i otro kulturanan manera turko i marokanonan tabata ta bota p'e. I kaminda el a kuminsá ku su mester bisa karera polítika, e partido ei mes ku ta awor aki Aliansa GroenLinks PvdA, el a kuminsá na PvdA, e partido aki mes el a blòkia, el a tuma distansia for di dje. Kaminda el a e oportunidat pa drenta polítika e temporada den munisipio di Amsterdam. Ta premirá ku dia 23, djaluna 23 di februari, e gobièrnu lo huramentá dilanti Rei Willem Alexander i ta premirá ku Rob Jetten lo ta e minister presidente. Rob Jetten ta esun ku lo sinta komo minister presidente kon e formashon aki lo bai pasobra mirando ku ta tres partido so awor aki ta tuma mando di e formashon akinan e tin vários espasio pa Nan tini bastante minister, pasobra no tin di kuater partido pa forma esaki huntu ku nan. Godfried, kiko e koalishon aki ta nifiká pa Kòrsou, Aruba i Sint Maarten? Bo sa, e punto ku nos tini ta ku Los fo'i D66 ta un partido ku semper bai mester misa. Nos a mira e temporada señor Knops tabata ta sekretario di estado, nos a mira CDA tambe señor Knops, mihor dicho di CDA, anto nos a mira señora Van Huffelen tambe di D66 tambe. Ta e dos partidonan ku ta tini tòg si bo mester bisa nan tabata hopi fleksibel. Un landspakket ku a wòrdu traha, e sistema ku nan tabata komuniká ku rèspèt pa nos hendenan riba nos isla i esnan bibá tambe den eksterior i tambe ku nos mandatarionan. Awor aki nos ta bai tin un problema, pasobra esun ku a pone dos partidonan aki bini huntu, kual ta e señora ku tini e sleutelfiguur, Mi ta pensa kos manera e ta. Aunte ta un persona ku ta un allochtoon e ta ke tambe yega komo refugiado na Hulanda, e ta mas makamba, mas hulandes ku e hulandes mes ka nanse den Amsterdam, den Jordaan òf na Bloemendaal, pa imponel asina. Pasobra si bo mira sierto uitspraaknan ku e señor aki a bin hasi, te hasta dado momento ultimo e mester pidi un kantante di rapper ku a bai kanta den un sal pa hóbennan na Amsterdam Zuid despensa pa ekspreshonnan ku el a pone riba Instagram ku TikTok. Pero nèt e señor aki no mester lubidá ku ta un VVD-er e ta, ta un persona liberal. I e liberalnan nunka no tabata personanan ku tabata ta fleksibel ku nos islanan aki den Karibe. No lubidá for di temporada di señor Balken Balkenstein ku ta e despues tabata señora Rita Verdonk tur di VVD ku a bini ku e idea di un pasaporte diferente aha pa nos hendenan of un visumplicht pa ora bo ta sali for di nos islan bai Hulanda. Tabata un kos diskriminatorio kaminda temporada di OCAN ku ta e organisashon ku ta representá nos antiyanonan i rubianonan na Hulanda kual ta gesprekspartner di gobièrnu pa medio di e temporada di direktor kual tabata ta señor Roy Pieters a bringa e kos aki masha masha duro pasobra ora ku señora Rita Verdonk un eks VVD'er a lanta su propio partido i kier a introdusí esaki tabata kòmbersashonnan mester bisa masha masha grandi a wòrdu hibá pa por a para esaki i mester a bini ku kon e tratadonan tabata hinká den otro mester a habri bai bèk den statut pa mira kon e kos aki ku mor a bini kuné. VVD semper bai ta un partido ku ki ora ku e sinta nos ta wòrdu neglishá. I e señor aki e tin solamente binti binti asiento ku el a saka pero ta e ta e sleutelfiguur ta e por saka e stekker pone ku e aunke ta un koalishon di minoria pero ta. E ta haña su deseo awor aki dor di laga un GroenLinks PvdA tambe na kaya. Anto mi no sa e ora ei ku e lo bai hunga un ròl grandi pa loke ta e relashon den Reino i mi no sa ku e lo bai haña e sekretario di estado pa asuntunan di Reino o lo haña e minister tambe i ministerio pa asuntunan di interior i di relashonnan den Reino. Si VVD mester haña un di e pòstnan aki, anto e mi ta bisa nos mandatarionan otro banda di oseano akinan sintá, mak je bors nat. E por bira algo. E por bira algo, dus ban sigui di serka ki desaroyo aki lo kousa pa nos isla. Hecho ta, ta mustra ku Hulanda tin un gobierno nobo, minoria pero tin un gobierno nobo, por lo menos dos di e partidonan ta basta yam'é amigo ku Aruba, tin kontakto ku nan, ban mira kon lihé e ori despues di febrüari ora ku nan sinta ku e gobierno di Aruba lo bai Hulanda pa Papia ku nan i mira kiko nos por nifiká pa otro. Ami lo bai hasta promé. Sí, mi ta kere nos mester ta proaktivo den e kaso aki, sí. Pa nos ta parti den programa di gobernashon. No pa nan traha e programa, anto laga nos afos. Awor ki ku nan aliñá, awor nan ta bin traha programa. Ke men, awor ta momento pa gobièrnu di Aruba kuminsá ku e trabou di lobbying. I kòrda bo, no? Awor bo ta sinti falta di e gevolgmachtigde minister. Bo ta sinti falta di gevolgmachtigde. Einan mi kere yega kuné, pasobra einan bo mester un gevolgmachtigde minister pa por vigilá kos pa bo. Un persona ku ta aktivo den momento aki, un persona ku ta opservador, ku ta bo wowo, ku ta bo boka, ku ta bo nanishi, ku por bisa bo tambe, raportá na bo kiko ta pasando awor aki. Pero un persona tambe ku na momento tin e sierto diskushonnan aki ke bo bisa, ey sorry, mi ke drenta den un Tweede Kamer wak riba kiko ta papia pasobra no por sa kende for e Tweede Kamer representante di pais e ta einan. Bo mester tin un persona na pòst einan i si algu sosodé por yam'ele. I bia pasá tambe tabata tini un Koninkrijk Ministerraad extraordinario. Tampoko nos no haya bon feedback riba dje. Esun minister plenipotenciario di Kòrsou e ta di skòrs e no tabata presente. E na di Aruba nos no tini un minister plenipotenciario, esun di Sint Maarten si nos a komprende ku a bai einan. Pero ta keda e punto ku na La Haya, La Haya no ta ferfelu nos ke ta, pasobra esaki ta stipulá tambe den statut. Nos ta busk'el, nos ta hañ'el, si mi ta ekiboká ta artíkulo dieseis, ta hasi menshon di un minister plenipotensiario ku kada partner den Reino mester haya na Den Haag. E ta esun ku ta representá su minister-presidente di su pais aya den Rijksministerraad. I ora mester bin un Rijksministerraad Di forma extraordinario e mester on place. E mester por a lesa tur e documentonan tambe, ricibi agenda na ora. No por warda si, shonnan, te ora un persona sali fo'i djaki nani mand'é ayanan. No. I un hurista i un director no tini e poder, e por sinti nan pa scucha si, manera un gevolmachtigde minister tinele pasobra esey ta asigna i ta pone den statuut cu no ta metraele, ma e chancelesele si. Tur hende por hañ'el tambe. E ta pará den statuut. E funshon ta pará den statuut ku a wòrdu traha i a wòrdu presentá riba un diesinku di desèmber di aña diesnuebe sinkuenta i kuater, kual awor aki ta bai hasi setenta, el a 71 aña pasá kaba. Sí, 71 aña pasá kaba. I, Patrick? I? I mi ta kere ku dado momento Manera Patrick a bisa algun ratu pasá, laga nos ta proaktivo, mirando ku testa e koalishon ku tini awor aki na Hulanda, ku ta bai huramentá, ku ta bai para riba e bordes, e bordes no ta yena kompleto, i mi ta kere ku ya, Rei Ale, Rei Willem Alexander tin nada mas di laga e persona aki huramentá, pero mi ta kere e ta hasié un poko doló si, pasobra mi ta kere ku dado momento esaki no ta representativo tampoko pa Hulanda, i laat staan pa nos paisnan aki den Karibe Hulandes. Mientras tanto mira un or mas kuater minuut, un or mas kuater minuut ora eksakto kinan den studio ta pa fina kortesia di Colombian Emeralds ku ta na bo e ora eksakto aki na Aruba, un or mas kuater minuut. Ayera prome ku aki rato mi keda pendiente aki rato nos tin Maritza Maduro ku nos den studio pasobra kastigo pisa a kai awe den korte pa algun persona, un kaso ku masha poko bo ta haña na Aruba. Tremendo trabou investigativo di nos recherchenan di San Nicolas a preveni un asesinato. Lamentablemente na Aruba hopi bia nos ta kana represief bezig. Nos ta kana despues di e echonan. Ah, fulan a mata fulan, nan a sera fulan. Pero e bia aki bon trabou di di recherche a descubri un plan pa mata hende, a detene nan. I hues a kondená nan na ocho aña di prizon, Pa un, intento. un kastigu basta pisá, pero Maritza Sí, ta bai konta korekto. nos aki rato di e detayenan. Pero ta bon Ey, trabou, mi ke hopi agrega bon seker, ta trabou, bon sí. trabou di CID, eh, Sí. ku ta Criminele Inlichtingendienst, tur E se- recherchenan di sí. San Nicolas a duna poko lès kon kos Sí. mester bai. Ta- Pero ta hendenan, mi ke mente nos Eksperensia, hendenan, no? Robbie Mars nan aki, Ah, ta sí, gainan sí, ta tendenan faya. di- di- Donde pone el ojo, pone la bala. Aki rato nos tin konta bo di e kaso aki. Pero promé ke esei, ban keda na San Nicolas un rato. Ayera Nos a combersa cu, nos a pasa un entrevista cu Ministro di Asuntonan Economico, Minister Geoffrey Wever, y el a duna di conoce den un entrevista cu pa solamente binticuater ora el a bisa cu e decision pa desmantela nos refineria ta definitivo. No ta un un decision cu nan lo bay revisa of bolbe habie bek of para of etcetera. Esey toch a cay un tiki. Ta kai tiki duro pa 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 cierto forma di bisa paso berdad ta cu algun simannan pasa a bin un mocion den parlamento door di Mike de Meza ex ministro di asuntonan di energia, finansa etcetera y e minister ex minister awendia parlamentario a presenta un mocion bisando cu para e e refineria ta gepaseer stacion nos no ta sigui mas cune nos no ta sigui busca intento paso e mes a busca no un Mil intento no a logra. Esun ku tabata mas faktibel tabata ku Venezuela, ku Merka, Cetco, PDVSA i ai asina leu di firma kla pa habri a presentá un problema entre gobièrnu merikano i gobièrnu venezolano a bin ku sanshon i den e sanshon Aruba kai meimei. Pero esei no ta inkluí ku tres di januari ta tuma lugar e e e Invashon. invashon merikano na Venezuela, a detené Nicolas Maduro i ben Merka i ben New York i Merka ta papia awoki di nos ta bai invertí i nos ta bai pòmp no miyones, biyones di kompanianan merikano den e infrastruktura petrolero di Venezuela pa hasi Venezuela Venezuela bèk. Make Venezuela great again ta palabra di presidente di Merka Donald Trump i esei a pone ku mundu henter a paralisá un ratu i bisa wak ratu aki kiko nos ta hasi? Mi por bisa bo dje kaba sin su permiso pero mi ta abusá di e konfiansa un rubiano manera Richard Arends di tres pa kuater di januari a kambia ful su bida e ta konsehero di gobièrnu di Kòrsou riba asuntunan di petrolero riba refineria riba e kon ta bai hür e tereno ki ta bai hasi ku e tereno. Den momento ku un desishon mesora e refineria di Kòrsou a aktivá i magina bo dieskuater ta diestres di yanüari ku ta dies dia despues a kaba e promé barko di petroleo di Merka a yega Kòrsou pa bai almasená. I dikon ta paso e meun ekipo aki di Richard Aris Rubianonan ku ta presente na Kòrsou a move te ku n'e momentonan aki ta evaluando Boneiru pa bai almasená na Boneiru pasobra Kòrsou no tin sufisiente almasenahe. Tanki, ya. I aki na Aruba ta parse nos ta man krusá anto nos a bisa no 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 otro kulpa bai riba Mike de Meza pasobra Mike de Meza bisa desmantelá wèl nos a desmantelá pero un ta un ta un ta neimei e sirkunstansianan nobo. Esei a pone ku ayera den ora di atardi nos a tuma kontakto ku Mike de Meza i nos a invit'é si e por join nos awe mèrdia un rato pa diferente motibu. Klaro, e ta keda polítiko i mi ta kanta bo djogo kaba ku e ta bai hunga polítika. Pero e ta un eksperto, e ta un ingeniero, e ta un hòmber ku a traha den refineria Coastal, Valero, e sa di e materia, e konosé e espasio, e refineria, e konosé e industria, pero tambe e konosé e polítika. E parti, pasobra e a deal ku China, el a deal ku Brazil, ku Colombia, ku Venezuela, ku Merka, ku mi por konta bo miles i e sa unda e sapato ta primi i e por bisa nos tambe dor di su eksperiencia kiko ta e opshonnan i posibilidatnan i oportunidat ku tin i no tin. No ta pasobra Venezuela ta bai kambia esaki men ku outomatikamente nan ta bin Aruba, pero Kiko of kon geopoliticamente nos tin ku mir'é? Anto mi ta kere na Aruba no tin un hòmber mas versá riba e tema aki di refineria ku ta Mike de Meza pa kual nos a invit'é i nos ta hopi kontento ku el a aseptá e invitashon. Señor de Meza, bon tardi i e kambio di maneho merikano, sanshonnan eliminá i un kambio di kon Merka ke approach Venezuela, Kiko esaki ta nifiká pa nos? Nos ta nèt den porta di Venezuela, hende ta landa for Venezuela bin Aruba leu leu ke men e koki tin un oportunidat pa nos òf esaki no ta bai nifiká nada pa nos? Bon tardi Patrick. Godfried, bon tardi. Sigur sigur Patrick, e ta un situacion sumamente interesante. Laga mi pone padilanti cu e situacion cu e refineria di Aruba ta encontra su mes ta den un situacion lastimamente basta deplorabel. E ta un situacion caminda mi tin cu bisa cu E refineria pa algun aña caba no a wordo mantene. Esey no necesariamente ta nifica cu lo bo no por haci nada eynan. Sigur sigur bo tin cu bay haci un evaluacion basta, manera nan ta bisa den ingles, thorough, no? Grondig, un grondig, bo tin cu bin cu companianan specialisa pa wak kon e situacion ta di locual nan ta yama e major equipment, unit equipments nan, nan locual nan ta yama ancillaries cu auxiliaries nan, cu ta support e fabricanan, tur e instrumentations nan, e pumps nan, e pipanan, kico e integridad di tur e equiponan ta enzovoorts. Esey ta algo normal cu bo tin cu haci. Locual bo tin cu bay haci como gobierno ta wak kico ta e apetit cu tin e afonan. Si e companianan americano por ehempel. Y y papia cu via Hulanda tambe cu ambasada di Hulanda na Merca. Mi ta kere nos lo asumi un posicion intransigente y robes cu nos bay fiha un posicion cu nos ta bisa no refineria pa Aruba no tin un posibilidad. E no ta berdad. E posibilidad tey. Bo tin ku bai hasi bo trabou. Por ta na fin di dia e ta nifiká ku bo tin ku desmantelá e refineria pa traha un refineria nobo òf tin sierto partinan dje refineria ku por wòrdu kombiná den un revamp di un refineria, ban bisa, tòg basta nobo. Laga mi bisa tambe ku refinerianan awe no ta meskos ku refinerianan di shen aña pasá ni trinta aña pasá. Awendia bo ta haña den gran parti di suidatnan na Merka mes, den sentro, bo ta haña refinerianan di operashon ku ta kore riba gas natural enzovoorts ku e uitstoot no ta manera e lokual ku nos a konosé na Kòrsou ku na Aruba. Ke men e konstrukshon di un refineria awendia ta totalmente diferente. Awor tin ku wak tambe ta kiko ta lokual e pais por ofresé invershonistanan. Bo ta kòrda ora Lago a traha, dus Exxon a traha Lago i Shell a traha esun na Kòrsou. Nan tabatin na Amuay idéntiko tambe i na Kardon, pero e tempu ei e paisnan a duna nan un, e tabata un barters deal, e tabata un tax holiday den diferente forma. Dor di esei a krea tòg un forsa laboral na Kòrsou i Aruba ku ta hopi orientá riba industria di petrokemiko, refineria. Nos tin esei ainda, dus esei ta den nos voordeel. Nos tin un area, un zona ku ta available pa si mañan bo ke construi un refineria nobo of un combinacion di un refineria cu ta na Cerro Colorado. Dicon mi ta bisa esey? Paso esun cu ta kere cu desmantela e refineria y despues di desmantelacion bo por bay traha casnan di bibienda, dus no ta berdad. E e area ey bo por bay us'el solamente pa industria pisa. Paso bo no ta bay sania e tereno, bo ta bay contene lokual ta e daño ku tin kaba den dje i tiki tiki bo ta bai purba di hasiel werkbaar, laat mi pone asina, pa bo bai sania e tereno ei ta kere ta kosta bo mas ku un biyon dòler. Bo manera pa bo bai replace tur e tera santu, saka tur e zeta ku tin boi tera, manera nos sa hopi diferente estudio a wòrdu hasi ku tin por lo menos un plus miyon barí di zeta kontamina e bounan. Den e awa nèt serka di e tereno den refineria bo tin hopi zeta ku e tempu ei a wòrdu tratá ku kímiko i a baha e zeta i ku ta riba flur. Nos ta papia di. Ei un poko manera e asfalt mer ku Kòrsou konosé for di Segunda Guera Mundial ku tene no tin skapatoria, no tin bista kon pa sani. Nos tin un Laguna Negra tambe aki nan di mas ku doshen mil barí mas o ménos. Pone riba e tera, como ta bisa, protegi door di dijkennan. Dus, dus tin, pero den e laman tambe bo tin cu bay supi trabou. Bo tin bo locual ta conoci na Aruba e finger piersnan, e reef birdsnan. Reef birdsnan ta den mal condicion, e finger piersnan ta un so ta traha y e parti pa zuid, si esey daña. Ta un problema grandi bo tin na Aruba, pasobra ora bo no por dòk ningun barco na Aruba pa trece ni gasolin ni diesel, bo sa ni jet fuel ke cos. Dus nos tin retonan grandi pa cu e refineria ey, pero esey no ta kita afo. Si tin e apetit, si tin e interesse, mi ta kere e prome yama pa bay wak esey ta gobierno di Aruba. Paso it's a different ball game. Cuater luna pasa, cuater cinco luna pasa ora nos a bin cu e mocion ta mirando cu despues di ban bisa diestres aña bo no por a haci nada diferente. Lastimamente nos tabata tin un Setco, a laga Setco bay. Ami no ta comprende dicon y con bin. A laga Setco no solamente bay pero a yega na un schikking cu nan cu nan no ta ni responsabel mas pa e 320 miyon cu eigenlijk nan mester a usa pa desmantela e refineria cu souiso ta wardando riba gobierno ta mira ki ta e investigacion cu gobierno ta basi riba esey paso mester di a clariedad riba esey y atrobe bo sa tabata un momento cu bo mester tuma un decision ta un momento cu bo tin cu tuma un decision anto bo bay repurpose e refineria awor laga mi bisa cu eigenlijk e situacion cu tin pariba na San Nicolas, bo tin cu pake aan den un manera nan ta bisa un tweesporig beleid. Ja, tweesporig, ja. Sí, caminda uno ta sigui traha riba e pakete, sigui bay den e direccion cu si bo bay desmantel'e, pasobra dentro di un aña bo no ta cla ainda pa ni otorga e contract ken ta bay haciele. Pasobra bo tin cu bay traha e terms of reference nan, bo tin cu bay haci hopi trabou, anto ora bo tin cu bay un openbare aanbesteding internacionalmente. Abo ta ingeniero, bo sa mas mihor cu nos tur. M'a comprende un desmantelacion asina aki lo por tini un promedio di alrededor di dies aña pa loke ta un refineria. E ta corecto? Si, si. Bo sa e ta, e ta por lo menos Por lo menos cuater aña sigur. Pero e por loop uit na dies pa bo ta totalmente shen por ciento completed cu desmanteling. Paso depende ki desmantelacion bo ta haci. E tipo cu Lago tabata tin ta desmantela tur cos riba tera y bay un pia, dos pia boy tera, anto saca tur e pipanan cu ta mas grandi cu dos inch. Y laga tur otro cos ey adenan. Anto esey tabata e procedura cu e otronan lo a tuma tambe. Dus esey ta Coastal, El Paso, Valero, Cetco, tur y nan. Pa bin bek, dus bo tin e Eén spoor, si. Si, e prome spoor cu bo ta keda prepara, keda prepara pasobra ta bay dura bo mas cu un aña. Na mes momento, simultaneamente cu bo ta haci e preparacion ey, bo tin cu bay averigua kico ta e posibilidadnan, si tin apetit, si nos por tin un reapertura di e refineria den forma cu locual ta algun ekipo cu por wordo usa, anto e ora bo lo mester, e resto mester ta nobo of completamente nobo. Pero si ta completamente nobo tambe bo tin cu desmantela. Dus bo no tin cu stop e proceso di preparacion di un desmantelacion. Esey no necesariamente ta nifica cu industria petrochemico, refineria na Aruba a para ketu. No, pero e gobierno ta e prome yama. Anto gobierno no por simplemente bisa Mi no ta interesá. E no por. Pasobra bo tin un pida tereno einanan ku pa basta aña bo no por bai usa pa nada otro ku industria pisá. Bo no por bai traha kondos, hotel, nada di e kos einanan. Mike de Meza, bo ta kòrda bintiseis aña pasá ku ta na aña 2000, bo amigo Claudius Philips a kanta un kanshon den karnaval ku yama If I Was Prime Minister. Si awe abo ta prome ministro, Kiko abo lo hasi? Lo lo mi tabata tin un team, lo mi a pone un team den otro di expertonan local y internacional pa bay averigua kiko ta e posibilidadnan, kiko ta e rol cu Aruba por hunga den esaki, kiko no solamente simplemente refineria so, pero transshipment tambe. Esey sigur sigur ta algo sumamente atractivo tambe. No lo bida cu. Esey Kòrsou ta haciendo awor, toch? Corecto. Y no lo bida tempo di Lago. E refineria tabata ongeveer 40%, no mas ku 40% di e superfisio total ku tabata wòrdu usá dor di Exxon. 60 pa 70% tabata tanki, tankinan di zeta ku nan tabata Almacená. Almacená, Sí, korekto. Loke despues a bira Wickland Oil. Sí, no, pero full, full. Te den Colony, te pariba na Lago Heights, Tur tabata yen yen. Wickland Oil tabata un parti chikito. No mas ku. Ban bisa 15%. Tabata tin na Esoville tur enanan, dus den e tereno di refineria tabata tin hopi, hopi, hopi tanki. Tabata tin e tankinan di gas, tankinan di, di, di e, e, ban bisa liquid gas. Bo ta tin, e, bo sa e, esunnan ku ta parse siboya asina ke. Siboya, si, ke gas, si, si, nos ta kòrda Ta tin diferente tipo di tanki pa. Esei tabatin oleo masha fuerte mes, mi ta kòrda, si. Si, bo ta tin e sulfur mercaptans nan den dje ku ta pone holi asina. E ta, e ta, e ta importante pa ora pa bo detect leaks enzovoorts. No? Ta p'esei bo nan tin ke den gas na kas tambe. Pero e, e dus ami lo a pone un team di ekspertonan den otro pa bai mira kiko ta e posibilidat. Los di tambe sigui traha riba e desmantelashon. Manera mi a bisa, si tin e apetit, si tin kompanianan, si Merka ta interesá òf e kompanianan manera Chevron Oil, Exxon, whomever, pa interesá pa bai traha un refineria na Aruba, rehabilitá in one form or the other e refineria na Aruba, e chèns ta grandi ku tòg lo mester desmantelá algun di e ekiponan. Dus no stòp e preparashon di desmantelashon. Si no tin apetit, then you have no choice, bo tin ku desmantelá. Dus bo ta tweesporbeleid. Unu ta traha riba esei, e otro ta seriamente pone un team di ekspertonan pa bai negosiá, pa bai papia, pa bai ofresé. Kòrda bon papia ku ku e kompanianan kiko Aruba ta ta trese kuné. Ta trese kuné un un forsa laboral konosí den e materia aki. Por ta bo tin ku bin ku algun insentivonan fiskal, Dios lo sa, pero por ta. Por ta bo tin ku bin ku ku un skol manera antes ku bo ta tin John F. Kennedy ku Martin Luther King ku bo por garantisá nan ku bo sa bo ta bai tin kontinuamente muchanan yòn ku ta bai soport e industria aki. I asina tin diferente Cosa cu bo tin cu bay ofrece. Y e hecho cu bo tin un strong rule of law, no? Un stabilidad politico na Aruba, bo ta parti di Reino Hulandes, cu tin garantia riba protection di bo assetsnan cu nos ta mira na Venezuela no tin. Anto ta p'esey ta netamente dicon e tempo ey tambe tabata traha refineria na Venezuela, pero ta traha na Corsou cu Aruba tambe pa Awo diferencia un remarke, señor de Meza. Ta mi remarke personal. Mi ta di opinion den momento aki, humildemente, ku nos ta kanando un poko dilanti. Dikon nos ta kanando un poko dilanti? Pasobra nos a tende na Hulanda, e Tweede Kamer testa tin preguntanan di señor Dekkers di FVD, ta un partido ku bo ta pensa kiko nos isla por nifiká pa e área aki pa loke ta almacenahe di petroli. Nos a mira ku ya kaba fe anteayer atardi i anteayer anochi a yega un tanker Kòrsou na Curaçao Oil Terminal pasobra mester almasená. Nos a papia na e momento aki den fase ainda di almasená. Nos no bai over ainda pa start e refineria. Mi tin informashon por ehèmpel ke abo ta un eksperto den materia aki di lago, mi tin informashon tambe di Kòrsou ku ta super difísil pa abri e e e esun na Kòrsou pasobra e sistema di cat crackers, katalisashon, Di e petroli ta otro for di loke nos konosé na Aruba i te nan kos ta pegá. Awor, nos ta papia di almasenahe. Un ta promé ku no, un ta, un ta mihó nos kue un plan A promé, ofresé e tank, e tankinan ku tin ainda pará na Lago, pariba, pa almasená, anto despues laga nos wak e plan B ku por habri e refineria den su totalidat komo industria petrokémiko òf un refineria den su totalidat. Anto tin un punto ku hopi bende ta papia riba dje pasobra loke ta importante den e almasenahe tambe, un kos ku ta importante pa komprende den refineria ta e ship and movement. Pa bo trese e tankernan, pa bo sa nunda bo ta kua tanki bo por usa ainda, test e tankinan kesei. Mi sa ke remarke aki ta na su luga. Si, si, tin, tin. Ta p'esei bo tin ku bai hasi un full blown inspection dor di kompanianan spesialisá ku semper rònt di mundu esei ta lokual nan ta hasi ta inspekshoná Ekiponan integridat, si nan por wòrdu usá, pipanan, tur esei, no? Anto bo ta hasi el, anto e ora ei pa bo tin kompanianan ingeniero pa hinka den otro, kiko falta, kiko ta e trabounan ku tin ku tuma lugá, kiko mester wòrdu drechá, keseinan. Dus esei sigur. Awor bo ta puntra bo mes, kiko nos tin ku hasi promé? Hopi bia nan ta bisa which came the first, the chicken or the egg. Kua di nan, e ora mi ta bisa si, the one that had priority. Dus esun ku tin prioridat bo tin ku atendé kuné promé. Den e kaso aki e ta muchu mas fásil, ménos kostoso pa bo prepará por ehèmpel bo sistema di almenanse, dus almasená, dus bo tankinan. I e diskushon awor aki riba mesa no t'ei ainda pa ken ta esunnan ku ta bai invertí biyones den refineria unda nan ke bai, pero bo mester tei nanan. Bo mester tin nan. Uno ta e tankinan, pasobra eseinan bo por drecha mas lihe ku ta posibel, pone nan den operashon, ku ta nesesario tambe, pasobra un di e promé kosnan ku ta bai pasa awor aki na Venezuela ta zeta ta bai wòrdu saká. I ora zeta wòrdu saká mester tin kaminda pa ponele. I base menshon di e yètinan tambe, e armsnan ku tin tin di Dus bo wòrdu tin ku bai traha, bo drecha mester si, eseinan, si, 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 bo tin ku bai ship movement, si. bo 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 loading docksnan, dus bo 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 haven bo tin ku bai drech'ele. I esei bo por hasi, bo por hasi rápidamente i esei ta lokual nos tin ku hasi. Esei ta bo por pone, ta lokual nan ke hasi ta sak'el, sak'é for Venezuela pone un kaminda. Pero ainda ta bai tin mas, no, pa e añanan ku ta bai bini, anto esaki ta bai ta pa hopi añas mas. Dus bo ta kuminsá einan. I i na Kòrsou i Aruba eigenlijk e refinerianan tur dos tabata diseñá pa kore riba krudo venezolano. I esei ta e kaso na Kòrsou ainda. Kòrsou su refineria ta den muchu mas mihó estado ke sa ke esun di Aruba ta. E ta un lástima pasobra atrobe un algun aña kaba akinan na Aruba a stòp di nan ta yama e mudball pa preservá e refineria a stòp di ku e e stikstofgas, e nitrógeno ku bo ta hinka den dje, pressurizer pa bo evitá ku vògt i i oksígeno drenta den e sistemanan, e lianan, e ekiponan. Nan stòp kuné i awor aki tur kos ta habrí. Anto nos sa kiko e e environment einan ta. Lo por rekuperá nan ainda òf mester bin ku instalashon nobo? E chèns ta grandi ku hopi instalashon nobo lo mester bini. Entonces kasi bo tin ku bai traha un refineria nobo. Locual tin atrobe door di laga companianan experto specialisa bin haci un audit, bin bin midi, bin inspect, bo por mira kicon e situacion di integridad ta di pipanan, di bo bo tin reactornan eynan, e tankinan, e drumnan, y bo tin cu bay wak si nan por wordo usa ainda. Nan por wordo usa pa calke operacion, pero pa e operacion specifico cu nan tabata wordo usa den pasado, Bo tin ku bai wak un paso tin diferente retonan pa kesei. Kon serka òf kon leu Mike de Meza ta di e proseso aki? Bo a un yamada di Arthur Dowers, ministro di Energia, pa pidi bo pa yuda òf pa duna konseho, Geoffrey Wever òf bo ta afó? No, no. Laat mi wak. Tabata dja luna Arthur a bai, minister Arthur Dowers a bai Sint Maarten. Anto el a yama mi, si el a yama mi djabièrnè, ke tin ku bai djaluna. Anto ora e bin bèk e lo ke sinta pa nos kombersá tokante e e kambionan aki. Kiko ta e direkshon, kiko ta su vishon pa ku esaki, kiko kon ami ta wak e situashon i mi lo bis'el bon kla esei ta. Dus ku den esaki ta ku Arthur Dowers e úniko ku mi ta tin kontakto kuné. I ku mi koleganan den parlamento. Ku e yamada ei di e titular ku ta enkargando ku energia aki, bo ta sinti ku bo a wòrdu aserká ku bo tambe ta wòrdu yamá komo partísipe pa bo ekspertisio bo kompartí kuné? No, Bo ta yega algu nos bon, sí? komo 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 kolega di partido pero tambe komo amigu Ah, ya. i i riba e tereno aki semper e tabata konsultá mi ora tabata tin pregunta. Dus el a yama mi i mi ta dun'é mi informashon riba esei. Na fin di dia esaki ta pa Aruba i esun ku yama mi, mi lo papia kuné. Mi lo papia ku, sigur sigur ku mi mesun partido, pero si PPA, mep òf Futuro òf otro partido yama mi, lo mi papia ku nan tambe. Pasobra mi ta kere esaki ta mas grandi ku simplemente un partido polítiko. Landsbelang. Si, landsbelang. E ta algu sumamente grandi. Lokual si nos tin ku hasi ta react accordingly, lokual mi ke bisa ta prepará, pone hendenan huntu, pone ekspertonan huntu, paso mi ta kere ku ta bai tin un oportunidat sumamente grandi, no pa Aruba so, pa Aruba, pa Kòrsou, pa Sint Croix, pa Trinidad, tur e islanan aki tabata tin refineria i dor di Venezuela nan tur a sera nan refineria. Hess Oil na Sint Croix tabata un di esunnan mas grandi na mundu. Esunnan di Aruba ku Kòrsou a wòrdu konstruí basá Spesialmente riba esei, si. krudo. Sí, i bo ta mira na momentu ku esei no tabata disponibel mas, tur esakinan a sera nan porta. Dus mi mi ta sigur nan nan ta bisa manera kaiman na boka i riu. Tur ta bai ta pará einan, tur ta bai lòbi, tur ta bai negoshá. E problema ta ta basta serio, tin hopi tanker yen ku ta pará ainda na kabes di balkon. Peninsula aki fonan, mas pariba tambe, ku awor un ta mihó bo bisa señor Arthur Dowers, ban laga nos ban wak. Wak e tankinan promé, ya nos por habri e posibilidat pa nan por ship bini akinan i ship bini akinan, move nan, ship nan bini akinan. Laga nan yena e tankinan, nos ta haña algu tambe ku despues nos por hasi e inspekshon o e auditing riba e parti total di refineria. Sigur, sigur. Ma tuma e libertat tambe komo representante di pueblo pa mi aserka RDA. I mi a komand'é dor di e direksie di RDA ku nan tambe a hasi henter un análisis i un assessment riba ki ta usable awor ki ku nan ta primira i e no ta e no ta fásil, e ta kosta bo hopi plaka, pero nan ta mira ku tòg bo tin djeshete tanki grandi di seishent binti sinku mil barí pa kada un tanki, dus bo ta papia di kasi un dies miyon barí einanan, di kual shete di e tankinan ta den un kondishon rasonabel, pero ya bo mester hasi algun kos na nan ainda i bo tin e otronan ku ègt tin ku wòrdu drechá. Pero si bo ke drecha tur, tur djeshete den bon, pone nan den bon kondishon, fásilmente ta kosta bo entre ochenta ku shen miyon dòler. Olo, si no hopi. Sí, sí, e ta, e ta. Pero, pero, pero ku e oportunidat ku nos tin for E banco di mas malo lo fia beseng so. Sí, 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 esei sí. E ta zona hopi, pero bo ta bai traha hopi plaka. Pero tin hopi apetit p'e. I, i tin den diferente forma, no? Bo ta, bo a comprende, laga mi bisa esei tambe di RDA, cu nan ta bezig ta poniendo un pakete hunto, cu nan ta bai pa un openbare aanbesteding pa busca un operador, anto esaki tabata bezig caba prome cu e situacion di Merca cu Venezuela. I esei muy pronto, mi a comprende cu Kolega Arthur Dowers tambe a duna su blessing riba esei kaba. Anto ku nan ta trahando riba esei kaba pa pa señor Arthur Dowers, anto ku nan ta bai bin kuné dentro di poko ku esaki ta bai ta disponibel, pone den merkado internashonal ku kompanianan, operadornan por bai ban bisa bid riba e tankinan pa bira un operador di e tankinan. Den tin diferente forma, no? Tin un purchasing Form ku bo por usa, tin throughput fee ku bo por usa, tin un long lease ku bo por usa, tin diferente forma, pero nan tin ku bai hasi un assessment riba e tankinan, wak kuantu ta kosta. Tin apetit, aparentemente, i awor aki mi ta sigur, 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 ku e apetit ta muchu, muchu mas grandi, hopi mas grandi. Señor de Meza, prome ku bo bai, mi por laga bo bai sin puntra bo kon a para ku e lim, e lei di lim bo amienda. M'a komand'é ku e ta na Raad van Advies, na na Raad van Advies pa su konseho. Nos ta wardando riba esei. Anto una bes nos a haña haña esei lo sigur sigur mi yama un reunion públiko pa nos atendé kuné. Desde ki aña bo ta den polítika? Mi mes? M'a drenta na 2001 ku PPA. 2001, juist. Sí, anto e ora ei m'a drenta den parlamento si na 2005. 25 aña pasá bo a drenta den polítika aki na Aruba. Abo i mira un amienda unánime òf un amienda votá pa mayoria den un parlamento di Aruba, anto gobièrnu ta manda e Raad van Advies tòg? No. E no ta pasa. Sí. Amienda mester ta pa e gobernador i ehekutá. O un Raad van Advies ta bai para riba Staten. Sí, e ta, e ta, e no ta, bon, un legislador Su funcion ta pa legisla. No Raad van Advies. Raad van Advies ta duna un conseho. Conseho, si. Dus e conseho cu ta duna ta un conseho y ta. Si bo mira e conseho mes, los di amienda, riba e lem, e tabata un conseho sumamente Devastador. Si, negativo. Juist. Pero a como te contesta e preocupacionnan di e e preguntanan cu Raad van Advies tabata tin y A sigui ke lei. Awel, den e kaso aki bo tin un amienda. Awor, Raad van Advies por duna un konseho, het is en blijft een advies. Ta un konseho e ta. Pero e mester wòrdu hinká e ora den un lei pasobra mayoria a pas'el. Mayoria a pas'é. Anto e ora e tin ku bai, ta p'esei bo tin, nan ta yama nan wetgevende juristennan, ku tin ku bai hika e lei e ora ei zodanig in mekaar ku e ta workable, no? Ku e ta wòrdu uitgevoerd. Ja, uitvoerbaar. Anto esei ta lokual tin ku tuma lugá. E no ta posibel ku ni ambtenaren den un forma òf otro òf ni Raad van Advies por ta hou rekening ku konsehonan. Pero una bes parlamento tuma su desishon e mester wòrdu uitgevoerd. Awor, lokual gobernador por hasi ta mand'é Hulanda. Mand'é Hulanda ter vernietiging. Anto e ora Hulanda mester bin ku un bon rason Dikon e ta pone ter vernietiging? Kon Hulanda ta bai pone ter vernietiging, algu ku e mes ta usa ban di shen sinkuenta aña? Pero akinan tòg bo tin un otro porta pa bati ku ta esun di Raad van State. Sí, korekto. I Raad van State a duna konseho kaba riba e lei aki, pasobra e lei aki ta in place na Hulanda. E ta in place na Hulanda kasi 150 aña. Pero si akaso mester mand'é tòg ter vernietiging, bo por bolbe bati atrobe na porta di Raad van State. Korekto. Anto e ora kon Raad van State ta bai. Lo posishoná su mes. Sí, bai kritiká un lei ku nan mes ta ehekutá. Den Koninkrijk no tin dos tipo di hende, tin un tipo di hende i nos tur ta hulandes. No tin ministernan di Hulanda i ministernan di e Caribisch ge, no, nan ta ministernan di kada deel, pero nan tin e mesun functie, nan mester tin e mesun respect, nan tin e mesun, ban bisa, obligashon i debernan. Ta Anto meskos bo no ku, por sí. diskriminá No, ta den e meskos ku fushon ei. jurisprudensia tambe. Korekto. Meskos ku jurisprudensia. Sí. Ma bo ku esun aki a, anto bo no ke aplik'é riba bo mientrastanto ku ya Korekto. kaba, laga nos bisa, el a yega te hasta kasashon. Den e reunion Arrest. ei, señor De Meza, a gobierno a compromete cu den un siman lo manda instruccion pa DWZ pa haci trabou di e peticion di amienda. Esey a sosode? Bo tin prueba cu gobierno a manda e instruccion? No, mi no tin prueba. Locual mi a comprende e tempo ei cu gobierno lo a manda DWZ pa cuminsa traha riba un ley di iniciativa pa of un ley nobo pa e ora ei ankrele den nos staatsregeling. Un no ta stòp e otro. Pasobra bo por ku e amienda kuminsá pasa esaki, anto down the line bo por kuminsá, anto ta pasa hopi bia no na Aruba so, el a pasa na Antillas, pero el a pasa hopi i e ta pasando hopi bia na Hulanda, kaminda hopi bia ta bin ku un lei, un lei spesial enzovoorts i despues nan kaminda ta bai verzuiveren i ta bai hink'é den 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 grondwet òf ta bai hink'é den un di e otro rechtsgebiedennan, e rechtspostennan, no? Dus esei no ta stop. Atrobe Parlamento di Aruba, wak, tin lei ku no a sigui. Manera bo ta kòrda ora na 2019 tabata tin e CFT ku mester a wòrdu kambiá, e ELAFT. Anto e ora a bin ku amienda for di e frakshon di mep, si. Anto na sierto momento ku gobièrnu a hañ'ele pa bai ratifik'é, anto gobièrnu no a mand'ele. Pero ta bo escogencia e ta como gobierno. Anto si bo parlamentarionan acepta esey, anto e ora ya, e ora bo sa haña otro. Den mi caso, esey no lo ta un posibilidad. Na momento cu mi haña mi e conseho ey, anto e ora nos lo bay averigua kico ta e conseho pa y gobierno tin cu bay duna contesta riba dje, anto e mester wordo ehecuta den un ley. Anto e unico forma cu no ta wordo ehecuta den un ley, anto e ora e laga gobernador mand'e Hulanda, anto e ora nos ta deal cu Hulanda riba e nivel cu nos ta bay deal cu nan e momento ey. Cu ta un ley atrobe, e ta un copy paste di un ley na Hulanda cu ta existi mas cu shen aña caba, cu ta wordo aplica netamente, e no ta e no ta kita e posibilidad di achtervolg un politico, pero e ta purba bescherme tegen politieke osea Bemoeienis. bemoeienis. Bemoeienis, sí, Esey e bemoeienis. ta. Pasobra un politico ta tin un situacion cu hopi facil por acus'é di tur soort di cos paso e ta di bo partido, bo no ta gust'é, e no ke duna bo e pida tereno cu ta ilegal cu bo ke, pero e no ta hacié. Anto tur hende por acusa bo di tur soort di cos, pero bo por tin bo contrincantenan politico tambe cu nos tur a sinti esaki den ultimo, mi por bisa binti aña sigur, Fe tempo di Henny tambe bo ta corda e e fondo desaroyo San Nicolas cu ta tin cu Henny a bay liber tur hende a bay liber anto riba 3000 florin a bay condena supuestamente un 3000 a condena señor Tio Cruz cu cu tabata un algo cu bo por a mira ta gewoon politica achtervolging anto e ley na Hulanda tey pa e ora ey ban bisa proteha e politico ku su kontrinkantenan polítiko no por bai traha un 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 senario pa pa tin un politica achtervolging bewust pa kita bo afó komo su kompetensia bo sa enzovoorts no anto esaki no ta na Hulanda so no e ta konta pa Alemania tambe Inglatera tin e hopi pais tin e e ta parti di e verdrag tambe no bo tin un verdrag voor de rechten van de burger en politieke cosa no bo tin e anto nos ta firmante di dje dus nos eigenlijk si bo wak bon locual ta pasando na Aruba con politiconan ta wordo persegui ta hasta contra tratadonan internacional esun di e rechten van de mens e Europese verdrag van de rechten pero tambe esun firma na Merca cu ta pa e rechten van de burger anto pa politiek no y asina tin mas cos nos ta bay contra di. di um, hopi leinan ku eigenlijk no ta wanta konsiderashon. Yori nos ta kere ku ta e huesnan no ta hasi no ta bèrdat, ta nos komo ban bisa abogadonan tin ku usa e leinan ku e tin um, na su disposishon pa usa sa. E lei ku um, konstitushon, te lei ku un staten trata esei, e hues tambe korte mester atené na dje. I tin mester bisa bo sorry pero mi no ta tin otro rekurso mas den mi man. Ta bo mester bai Staten bai kambia atrobe. Sí, sí, sí. Loke bo ta hasiendo. Sí, korekto, korekto. Precies. Awe ta dieseis di januari, dies dia pasá, durante un diskurso atardi pa inaugurá Henny Eman Boulevard, señor Mike Eman a anunsiá públikamente ku na sèptèmber próksimo e ta baha komo lider di partido avp i lo bin elekshon pa un lider nobo i e no ta pone su mes disponibel mas komo lider. Mike de Meza lo ta un kandidato? Lo bo postulá bo mes pa lider di avp den e siguiente elekshon na sèptèmber? No, no, mi ta kere no. Bo sa nunka mi tabata ambier ta tin ambishon pa bira lider di kalke partido. La kambia un tiki na kaminda si, pero en fin, no, mi no ta mira mi mes komo un persona ku lo duna su mes ku lo tuma e posishon komo kandidato pa bira un kandidat leider di partido avp. No, danki. Abo tin un kandidato na mente ori? Bo sa tin, e no ta fásil. Bo tin algun politico cu tin experiencia awor aki cu ta, por ehempel, bo tin Arthur Dowers, bo tin Mervin cu ta personanan cu tin mas cu binti, binticinco aña den politica. Y bo tin verder un grupo di politiconan eigenlijk relativamente jong cu tin awor aki amper of menos cu cuater aña den politica. Y bo bo mester analisa bon Ku nan tin kapasidat? Sí, tur tin kapasidat. Tur, tur, osea, nan tin nan edukashon, nan tin nan eksperensha, nan tin kapasidat, pero bo mester, mi ta kere ta hopi kouteloso kon, kon bo ta bai zet uit un karera lijn pa hóbennan ku ta drenta den politika, pa bo no kima nan muchu trempan. Manera tin un dicho ta bisa den hulandes, hardlopers zijn doodlopers. Dus bo tin ku hou rekening ku esei. E no ta fair, bo no ta saka bo yu for e kas diesdos aña tampoko. Bo sa ora tin diesdos aña e por ta sabé, e por ta beste van de klas, pero bo no ta bai bis'é bai biba riba bo mes awo, pasobra e tin tin ku haña mas eksperensia, tin ku siña mas kos. I i mi ta kere ku ku nos tin kandidatonan hóben hopi bon, hopi dus belovend, pero nos tin ku bai tòg zorgvuldig i riba un manera responsabel om ku esei. Hopi den e ultimo aña bo por a tende si Ta momento pa e hobennan drenta politica, cambia cos den politica. Pero ora bo mira den praktijk e trabounan y kico ta encera, bo ta bin realisa tambe y nos sa miho tambe cu bo sa bo mester haña tempo pa bo a experiencia, bo mester haña e experiencia di bida, experiencia di trabou, experiencia di debate, experiencia. Tur e experiencia nei, bo mester a come, bo mester a gulié, bo mester a scupiele. Bo sa, pa mañan cu Dios ke bo no cay den situacionnan cu un otro cu experiencia lo por a, bo sa? Usa, así usa dje. Sí. Nan tin beta bisa te vlucht duren ta conta. Na KLM si bo no tin dies mil y pico Correcto. vuelo, nunca bo Correcto. bira capitan. Correcto. Y mi ta keda den politica tambe, pero esey ta conta pa un cirujano Sí, tambe. correcto. Esey ta conta den tur Correcto. vakgebied eigenlijk. Correcto. Y bo ta mira den otro partinan di Reino tambe caminda nan A yega postulá personanan sin eksperensia, sin e kantidat di oranan nesesario. Te hasta na Hulanda bo ta mira kon nan ta struggle i nan ta kai. Mira un na Hulanda, señor Terry Baudet, Baudet, kende tabata lider di FD, Forum voor Democratie. E no sinta muchu. Ayo, awor aki ta señora Vos esun ku ta den liderazgo. E tin haber ku e komportashon tambe, karakter di un persona. No preparashon so, pero e kandidat di vluchtuurnan. Korekto. Sí. Wa, wa, wa den kompanianan grandi, manera Ford, Multinational Exxon, nan sigur. Shell, bo sa tur e kompanianan ei, nan ta bisa bo, you have to make the mileage. Bo sa, Sí, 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 sí. bo, bo, bo mester gain experiencia. Anto, den politica e no ta diferente. Den politica e ta hasta mas necesario. Awe, si bo wak e pais mas poderoso na mundo, Ta un team politico ainda nan di ochenta aña. Correcto. Den dje, cu mi mes ta un tiki, bo sa, Ta momento cu exagera. bai cu pensioen, Sí, sí. pero si bo mira e ultimo, tabata Joe Biden hunto cu Donald Trump den debatenan, pero bo ta mira esey tabata echt den edge tambe pasobra Joe Biden a bira malo door di ouderdom enzovoorts. Pero bo ta mira tambe na China, bo ta mira tambe tur Rusia, tur e lugarnan ei, bo ta mira ta hendenan, ruman si bo no tin sinkuenta aña, no ni pensa pa bai hinka bo mes den un posishon asina. Esei no ta kita nada for di talento Di i e for di hoben, si. sabiduria i inteligensha dje hobennan. E no ta kita nada di nan. Mi ta kere e ta komplement'el. E ta e ta e ta duna nan como ta bisa un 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 grado di succes hopi mas grandi pa pa bo bo sa Eleva bo mes. Si cu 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 tempo cu bo haña experiencia ey. Dus cu esey mi ke bisa cu e e no ta bay ta facil paso ta hopi di nan ta hoben mi ta spera cu nan no wordo forsa den posicionnan Ku nan no ta kla p'e, pasobra e lo ta un lástima ora bo tin talento anto bo wòrdu kimá trempan den bo karera. I sigur na Aruba, no? Na Aruba bo ta mira hopi bia un poli un hende ku drenta den polítika ora e sali for e polítika e ta haña trabou niun kaminda. Ya, korekto. Terwel na Hulanda nan ta protege otro, nan ta hasi bo komisaris van de koningin Aki, aya, nan ta hika bo den tur soort di bordnan di, di. Maske bo ta pensionado, awor aki tin hopi kaminda ku nan ta pidi pensionadonan pa traha algun tòg un par di ora den politika, den maneho tambe, pa e eksperensia ku nan tini tambe. Korekto, korekto. Anto tèst nan ta un dispensashon di belasting, di loonbelasting, si. Korekto. Dus esei ta e reakshon riba e parti di liderazgo. Ke men bo kandidato lo bira Arthur Dowers? Arthur ta unu ku sigur sigur ku tin eksperensha. Mervin tambe tin experiencia. Den e hobennan bo tin Wendrick cu ta un politico talentoso. Bo tin Stephanie talentoso. Bo tin John Hart, bo tin Bermudez, bo sa. Bo tin Clifford Heiliger. Bo tin, bo tin, bo tin hopi di nan cu ta cu lo por, ya, met de tijd laga mi pone ga aan e e e trabou nei, pero Bo mester ta hopi haastige spoed is zelden goed. Bo sa? Tuma bo tempo. Bo tin manera un Otami tambe ku ta muchu meer di pariba. Sigur sigur lo bira un lider grandi pariba tambe tin ta tuma su tempo. Asina bo tin diferente di nan ku. Bo ta bo ta menshoná varios nòmber. Pa abo si mi skucha asina ki snel opservatie di mi, pa abo mihó bai den un forma di estafeta anto. Nos a kuminsá ku Arthur Dowers, nos a kaba ku Suma Spiñon, den kuater aña, sinku aña tempu nos a kuminsá di nobo atrobe. Sí, sí, sí. Mi ta kere, mi ta kere ku. Un sort di transfushon. Korekto, korekto. Esei bo tin ku hasi. I tin bia liderazgo bo por pone den un management team tambe, no? Klaro. Dus no nesesario un persona so, pero bo por Mas pone ku un. Sí, un team di maneho, sí. Mike de Meza, hopi danki bo bishita awe. Bo a bai ku mitá, tres kuarto di mi notisiero, ke mi, pero nos a papia riba diferente tópiko. Mi ta kere komunidat ta kontento di skucha for di e ekspertisio di profesional un rato di Mike de Meza den e mundo petrolero, refineria etcetera, scucha su conseho, pero tambe nos ta aprovecha invita un politico enton no papia di politica, ke men nos a atende e ley di e amienda cu a pasa den parlamento cu awor ta pendiente y na final tambe nos aprovecha toca e tema wak si Mike de Meza ta un candidato pa bira lider di partido avp, el a bisa categoricamente cu no, nunca el a aspira esey den su carera politico, loke si e ta conseha si ta pa tene cuidao pa no forsa niun hende, specialmente hobennan cu ainda no tin e experiencia ni di bida pero tampoco di politica, forsa nan den un posicion un tiki mucho trempan sin cu nan a Nan ta bisa pa kore kaya kaba. E ta bisa tene kuenta ku esnan ku tin mas eksperensia. Nos a menshoná nòmbernan manera Arthur Dowers, Mervin Wyatt-Ras, personanan ku binti, bintisinku aña plus kaba den polítika, konosé e e batayanan polítiko i eventualmente ta konsehá tambe i Godfrey ta usa e palabra estafète ku bo por bisa bo sa kiko ban kuminsá ku un persona ku mas eksperensia pero adelantá bo ta bisa nos ta bezig ta preparando tal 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 pa despues di di gana eksperensia sigui ku liderazgo di e partido politiko mas bieu di nos pais esta partido avp. Señor de Meza hopi danki pa bo bishita. Ta un or mas 48 minuut esei ta e ora eksakto kinan den studio ta duna pa bo pa fina kortesia di Colombian Emeralds. Nos tin tambe hunto ku nos manera bo bisa bo Maritza Maduro e ta di korte pa motibo ku awe a kai sentensia pisa den sala di korte. Mi a bisa bo tambe esaki tin te maken ku un trabou di recherche ku ta bale la pena trese padilanti. Pasobra ora ku polisnan hasi fout òf recherchenan kondusí kasonan robes òf ángulonan robes malu e krítika ta bin ta. Pero ora ku bo tin. Kasonan asina aki kaminda bo ta bo ta mira ku e e e investigashon a bai di tal forma ku ta kondusí na un sentensia asina halto, esei ke men ku hues a komprondé e kaso asina bon i hues a haña ku tin sufisiente prueba pa e por a mobilisá i tuma un desishon. Pero Maritza a sigui e kaso di serka. Maritza, ki bo por konta nos? Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, kon ta bai? Ami ta un orador elocuente manera Mike de Meza of manera abo, no? Ami ta gusta bai straight to the point. Di bia. Sí, Patrick i nos seguidornan, awe ta tin sentencia den un caso cu a tuma lugar eigenlijk den luna di december caba. Pero como cu ta un caso basta pisa, hues a tuma su tempo tambe. Despues di e tratamentu e no a ser'é, normalmente nan ta sera tratamentu di e kaso i e no a ser'é. El a ser'é te te resientemente i por bisa awe nos tin e desishon. Mane por bisa kastigunan pisa a kai pa Arshel Tromp, Ryan de Cuba i Sharon Regales. E un bon trabou hasi di inteligensia unda ku a base di tepnan risibí a sigui Monitor sigui vigilá actuacion te un dia cu na september un patruya pasando a atrapa e tresnan aki, nan ta bisa den preparacion pa ehecuta e decision pa mata un hende na Pos Chiquito, pa colmo den mi bario. Enan a bin topa un dos auto staciona di forma sospechoso, dos hende sinta den auto un otro pafó. Bam, nan a baha di biaha riba e cas einan. Patrick, bo por kere cu nan a cuatro arma di candela nan a confisca e momento ei. Nos ta papia kinan di dos pistol, un revolver y un shotgun. Tur carga cu bala, tur cos prepara pa los tiro. Nan ta papia cu ta tin 56. Patronchi bo ta bisa esei? 56 patronchi konfiská e momento ei. Ta basta basta munishon, basta manera pa bai guera esaki. Guera mi nan kere bai. Guera nan ta bai, nan ta bai. E e kousa kiko eigenlijk ta e motibu ku nan ta tin, nan sa kiko nan kier a bai hasi, pero pakiko? Esei hues ta bisa den su sentensia tambe, nan no sa. E e mucha homber principal den esaki ta Asher Trump, kende a wòrdu haya sintá ku un tas ki nan bis'é ku un arma, zipper habrí, arma bo bisa yega, gara, tira. Den outo nan haya un otro arma mas, den den bahul den otro outo tambe nan haya un arma i na kas nan haya un otro arma mas. E nan ta pa nan ta transporte bai E Asher Trump ki mes a basha bou e di e sa ken a red'é. Ke me e nan e mes e ta tin miedo pa pa bai tir'é. Ke me e mes a basha bou dilanti polisnan sin sin sa. E ta bisa den na korte el a bisa ku e sa ku e hendenan aki e ta tin e arma pa defendé su excuse ta e tabata tin e arma pa defendé su mes. Nan, e no ta menciona ken, nan ke yega na Ryan de Cuba y e lo no permiti nan haci nada cu Ryan. Ke men, pa nan yega na Ryan nan ke a mi mat'é pa despues yega na Ryan, un e amigo di dje. Anto p'esey, pa defende su mes, esey e excuse ke ta cana cune, e ta cana cu e cantidad di arma di candela ey. Pero esey so nan haya, Patrick. Bo ta core den auto, cashon un sweatpants preto, Recien compra un jacket preto, muts, bo sa esun nan ta bisti pa tapa bo cara, ke men e nan caba ta un plan, a hues a conclui ta un plan traha pa bay mate ta ta ta. Y el a worde haya, nan a worde haya culpabel di esey, e armanan segun e ta bisa e ta haya nan ta drift den un saki di plastic, Como por arte de magia. Si, ami ta bai lama tur ora di mi bario den mi no haya ningun ni di placa cor di arma. Con si drift om? Arma no por drift, soto gewicht, da hopi bisa. Si, si, sa si nan kere si, Godfrey. La haye ta drift den lama. Mane cuen storia nan di comiquita cosa kita. Anto esa, no, mi sa cu mi ser a entrega na polis, pero e no haci esey. Wel, awe tin ku bai paga pa e e e pasobra nan haña e kulpabel di plania, nan ta bisa, plania pa bai mata un hende. Ke men no ku nan a traha e plan pa asesinato loke nan ta bisa premeditá pasobra nan no tin den lei no ta no tin plania pa bai kometé un un matamento premeditá pero si plania traha un plan pa bai mata un hende ta kompliká parti tékniko i pa esaki tin nos bisa tin un máksimo kastigo di ocho aña. Pero banda di esei, di e plan, e tata tin e arma di kandela tambe. Nan yeki arma. I no ta promé biaha. Ta un persona konosí ku ta gusta arma anto. E tabata envolví den kaso di, e tin un ban bisa e tin un lista, no chikito ni grandi, e tin un lista di di aktonan ku e tabata envolví, di aktonan di violensia, aktonan di intento pa mata kaba, i tur esei Nan tin nan e asuntu di poseshon di arma di kandela nan a pone for di aña bintitres dia seis di sèptèmber, momento ku nan a detené nan. I poseshon solamente pa poseshon den den di arma di kandela den outo kaba ta un kastigo bo ta kuminsá na diesdos luna, diesdos pa diesocho luna. I ora nan a agregá esei hunto fiskal a pidi un kastigo di dies aña. E finalmente el a lo el a nan a bah'é na ocho aña ki men nan ta bisa samen uit samen thuis. Nan tur tres a haya e awe un kastigo di ocho aña. Mi mester bisa ku den un di e videonan nan a analisá awendia bo por wèl delete loke bo tin den bo video pero tin sistema ku nan ta haya i nan a hasi uso di di forensiko laboratorio forensiko di di Hulanda ku a yuda Aruba, ekspertonan di Aruba a analisá tur kuater aña, tur kuater aña ta kosa manehá polish, bon prepará, kla pa usa, ke men nan ta den bon estado. Anto den a haya video unda e mes, mi ta kere delinkuentenan ta realisá kon teknologia avansá. No ke asept'é tampoko. Grabá, bo ta wak su man yen tatuahe, su bos rekonosible, ta bisa esaki ta e mashin, ta kla kla mi ta Mi tin miedo, ta kla pa los bala e mashin kita. E men, nos bisa e mes a hinka su mes, a koba e pos i a hinka su mes den dje na final. E probablemente awor aki tin dos siman, nan tin nan tin algun tempo einan, yo kuantu tin, el a keda dos siman den e lei nobo. Dos siman pa apelá. Pa apelá. Si, pa apelá, dos siman pa apelá, ya, si. Probablemente nan lo bai apelá, pero esei ta un riesgo grandi ku nan tin, Patrick, pero Tremendo trabou di e recherchenan di San Nicolas. E muchanan di pariba tei. Nan tei. Nan a, nan a demostra con ta haci trabou, un bon trabou di recherche. Bo hinca den auto, no ta tin ningun cuestionamento di e proces verbal. Tur interrogacion, nan a bisa un cosa, a bay busca e otro informacion pa prueba esey tambe. Ke mi e ta ta echt un bon dossier hinka den Na otro. hulandes nan lo bisa un dossier waterdicht. Waterdicht. Ke men Nan nan tambe por ta, di aki nan awa tambe ta, pa laba. aki nan tambe ta vluchtduur nan ta konta, no? Si, si. No, bon, mi a bisa bo ta Robbie Marsen aki ke men ta un guy ku Si, si. hij weet hoe het moet. I e ku su gang, no, no e so, henter e ekipo di recherchenan di San Nicolas, un palabra di di elogio den nan direkshon pa diferente motibo, pa bon trabou di polis, pero Scapa bida di un poco hoben kinan pasobra e plan tabata pa liquida algun E ta chomber. problema di gang si e tabata tambe pasobra nan ta bisa esun cu a reda nan ta un hende un di un grupo di Pos Chikito tambe ki men. Pero e grupo ki deteni ta di San Nicolas of di Pos Chikito? E no di Pos Chikito. Y nan kier a mata un otro guy di Pos Chikito tambe? Correcto. Pero antes bo ta tin mas tanto e ambiente cu bo ta taña gang di Madigi contra di esnan di Dakota, bo ta tin bario contra bario, pero ora ki ta bario interno mes tin problema Nan cu nan interno. Nan cu nan mes interno. Ban wak. Pero e situacion lo keda así, pasobra awor cu esun ta bisa ta bo areda mi, prepara. Ya. Nan tin un nomber na mente cu nan ta pensa cu areda nan. Si, nan tin Cu ta di e gang Contrario. opositor. Di grupo, si. Esun cu nan supuestamente. Nan lo a bay mata. Aha. Ban mira. Maricho danki pa bo tempo. Danki pa informacion. Entre tanto bira un or mas 58 minuut, ora exacto ki nan den studio pa asina nos trece pa bo mas informacion relaciona cu e ultimo desaroyonan tumando lugar riba nos isla. Un di nan mi kier trece pa bo cu recientemente nos a combersa cu Fundacion Bethel, nan ta haci un apelacion na comunidad pa yudansa pasobra nan ta bay muda, bay muda di localidad y nan ta yuda hendenan cu problema, adictonan, hendenan cu no tin caminda di keda, etcetera. Y. Den entrevista a sali ku ta un persona ku ta bin djafó ku tin komo dieseis persona kaba den un kas. Kas no ta karga dieseis persona si. I pero e ke yuda i e ta pidi komunidat pa bin yud'é, bin yud'é pa fèrf, yud'é trese kuminda, yud'é trese ko, paña pa e e personanan. Pero una bes ku e notisia aki a sali publiká riba bintikuater ora dòt kòm, e página di notisia mas lesá den henter Karibe Hulandes, mesora e komunidat, e bario rònt di e kas a aktivá i a yama un un reunion di di bario i a pidi pa bintikuater ora tei. Nan no ta contento cu e idea di e fundacion aki, por lo menos no den nan bario. Nan no kier pa e fundacion bin den nan bario y pa usa e cas den nan bario y nos ta conversa cu nan pa scucha manera bo ta bisa ambos banda di e medaya. Nos a tende cu nan kier bin na e adres aki, na Weg Cerro Preto 58 M, pero nos no ta desea nan den e bario pasobra cu nan tin tur sorto di hende den nan lugar, hende di adiccion, hende di psikiatra, hende cu ta mester nan respaldo, nan tin hende cu Alzheimer, nan tin tur sorto di hende. E problema ta cu anos ta biba den un bario hopi keto, bario di hende grandi. Manera bo snan mes por wak nos bario. Nos no ta desea nan, pasobra nos tin nos tin temor ku si e hendenan ki dia esunnan ku ta sikiatra mester hasi nos grandinan algu. I banda di esei nos tin dos vèlt, nos tin un di streetwise i nos tin un di tènis. Esei ta nos punto ku nos no ta kontento ku nan benida akinan di e bario. Pasobra tin hopi mucha i nos no ta bai tin trankilidat. Esei ta esei ta nos preokupashon den e bario. O Ken ta doño di e kas ki i kon a bin na e idea pa kis e kas ki? Awel e doño di e kas ta meneer Bruno Rasmijn. Anto tabatin un señora ku tabata wak pele. Pa diesinco aña. Pero e señora a cansa di e situacion cu e yunan y a hibele na e Fundacion Betel. Un meneer cu tin Alzheimer. Anto e tristo ta cu e tabata un shon di hende. E tabata un bon bisiña. Anto pa nan ta haci esey cu nele awe tine memey di adicto y hendenan cu mester ayudo psiquiatrico. En bes e yu a coy e tata hinkele den un lugar di hende grandi, e ta lagele memey di nan y ofrece nan E kas pa bin ki nan. Pasobra riba riba binticuatro ora nos a nos a wak ku e señora ta pidi ayudo pasobra e tin ku sali di kaminda ke ta pasobra nan a bende e kas. Korekto, nos tin kasi pa kuarenta aña kaba e pista di Streetwise. Nos ta train muchanan di tres aña, ya tin ku ta te ku trinta aña di edat, pero mas tantu muchanan chikito nos ta train. Anto ya, pa cuarenta aña caba, riba e caminda dilanti cu bo sa bini nan di Santo, hopi bia ta nan ta warm up, ta stretch cu tur e coney. Anto ya, e ta un tiki dificil pa bo tin e muchanan chikito di tres, cuatro aña ta core nan, anto bo tin toch hendenan cu cu problemanan, cu eseynan memey di nan. Dus ya ta dificil pa haña mucha pa caba pa haci deporte. Anto awor ki e mayornan wak ku tin ban pone asina un kas asina ki ku ku hendenan ku ku problema, menos nan lo ke trese nan yu pa hasi deporte pa eigenlijk kita nan fe riba kaminda. Dus esei ta eigenlijk e e e e issuenan ku nos tin. Dus e no ta e no ta korekto kiko ta hasi. Mi ta Eens, mi ta contento cu nan ke purba yuda e hendenan, pero mi ta haya cu nan mester wak prome na unda nan ta bay pone e hendenan. Dus no yega benta nan unda cu ta. No a papia cu yun bisiña, ta riba riba a bin tende e koki, anto cu nos a tog lanta cuminsa ey con nos por para e koki, paso yun hende no a bisa nos nada. Dus ta yega, si nos no a tende riba riba e koki lo a start, Como sorpresa pa nos. Dus ja, esei ta eigenlijk e issuenan cu nos tin, cu cu nos ta haña cu no por sigui. E bisiñanan tur nos ta traha un bezwaarschrift pa nos hiba pa ministernan. Anto nos tin firma di tur e bisiñanan. Nos ta bezig cu un carta tambe cu ta bin di parti di fundacion di Streetwise. Ta bin un carta tambe di parti di e fundacion di tennis, Arupro. Anto ku tur e mayornan lo bai firma tambe. Riba locual caba e bisiñanan a firma. Ami ta doño di Arupro Tennis, unda nos tin actual entre shen i bintisinco cu shen i sinkuenta mucha ta train. Mi tin ochenta of nobenta por ciento ta mucha chikito entre tres cu ocho of dies aña. Nos tabata tin caba situacionnan cu personanan cu adiccion, cu e tipo di conanki, cu danki Dios por fin esey a caba pa hopi tempo. Streetwise a cera tur e lugar, anto el a bira miho. Mi ta pensa si nos pensa awor aki un rato prome bo ta bay hinca diesinco pa binti hende den dos camber y un baño. Pa cuminsa derecho humano e ta wordo esey no no por wordo acepta y despues di esey bo ta hinca nan den un bario pa conveniencia unda cu bo tin sports tur dos banda. Ke men bo bo no por haya kinan personanan ku problemanan mental of di adikshon ora ku bo tin muchanan di sinku seis aña ta koriendo ki tras. Mi ke men si ora boso bira wak tur esaki dies meter fe fe e kas. E ora ora boso bira wak plis streetwise ta kuminsá kiko un meter despues esaki ta suposito un kaminda di e kas. E ora esei ami ta kere ta difisil mi ta komprende e e. Urgencia di e señora pasobra e parce cu nan a bende cas unda e tabata anto e mester sali el haya e salida aki pero e ta dificil pa pone asina aki pero nos lo bay haci den e bario tur loke ta den nos poder pa esaki no socede. Un situacion fastioso cu e bario en todo caso ta den protesta. E bario ta bisa tene ke tin nada contra ke señora ke haci un lanta su fundacion pa yuda hende den necesidad, yuda adictonan, yuda personanan cu problema di salud mental, yuda hendenan pober. Pero bon pasia den bario kaminda ku tin mucha ku tin ku praktika deporte, bo tin hopi hende grandi ku atardi ta deseá nan pas pa nan por kana, nan por move, nan ta sinti ku e desishon aki òf e idea aki no ta pas den e bario ei. Ke ben den otro bario, otro kaminda, nan tin niun problema, pero den nan bario nan no ta deseá un kas asina i a uni atardi pa expresa esaki tambe publicamente den algun entrevista cu nos coleganan a haci na e sitio pa riba di brug. Aha. No ta trata aki solamente di bario e localidad. Ora mi tende e persona ki papia mi ta kere sigur e persona cu mi ta scucha ultimo, cu mi a scucha ultimo tiba palabra e tin conocimento di cierto materia si. No ta e locacion, no ta e bario, bo por pone unda cu bo ke ta. Akinan mi ta sinti falta di algu. Si bo ta un fundashon òf bo ta un vereniging, sigur si bo ta haña supsidio komo fundashon di instansianan konserní, instansianan gubernamental, serka sierto di instansianan, fundashonnan asina aki mester tin supervishon di instansianan gubernamental. Anto mi ta puntra nunde esakinan a keda. Ora rápidamente mi analisá e entrevista aki, nos a papia di tres disiplina i tres problema ku ta bai bou di un dak. Te parti gerontológiko, gerontoloog men nos yama el'e, i esnan den salubridat públika a konosé esaki, ta ouderdombeleid i ouderdomziekte. Persona ku tin un Alzheimer, ku por tin un demensia vaskular, ku por tini un Lewy body, por tini un Korsakoff. Aha, bo ta papia di personanan ku problema di drogadikshon, ku tin kambio di nan sistema personal i gedrag, as twee probleem. Bo ta papia kinan tambe di problemanan sikiatriko, ku por ta tambe di komportashon, kaba te ku sisofrenia, no lubida ku esnan tambe ku por ta usa droga ku ta un dubbel problematik. Bo no por kue e tres problemanan aki pone bou di un dak. Ta un bom bo ta krea. Kon el a funshoná den otro adrès, na otro bario, mi no sa. Pero e no ta bai p'e bario, mi ta komprendé ken aki tin tur derechi di defendé siguridat di nan bario, pasobra ya, komo awor aki e problema sigur di drogadikshon a sali for di man, no tin un tin un lei vigente pero no tin lokalidat pa hinka nan, ma papia ultimo tambe pafó di mikrofononan i bista ku señor Arthur Dowers el a bisa mi ku tin un loka un loka ke tini na bista i dentro di poko lo bin solushon, pero biniendo bek riba e kaso aki no por asina aki si. I mi ta urgi, mi sa kua parlamentario ta skucha òf ta mira nos, hasi pregunta na instansianan konserní awor aki. Tin un birou ouderdom tambe aki na Aruba. M'a pasa su dilanti, m'a keda drenta paden pa buska sierto informashon. Kalke parlamentario di kua partido ku por ta, informá kon e kos aki ta posibel. Pasobra e tres problemanan aki no por bai bou di un dak. E problema di ouderdom, ku tur e formanan. di demensia ku nos konosé, hopi hende ta kai riba Alzheimer, Alzheimer no ta Alzheimer so nos tin, nos tin nos tin Lewy body ku ta nobo, nos tini vat vasculaire dementie, nos tin Korsakoff, esnan ku ta bebe hopi tambe ku ta ñele, i e problema di droga ta un grandi ku mi ta mester splika bos nan mes, tambe sigur esnan ambulante i e problema psikiatriko. E tres problemanan aki di salubridat di kabes aki no por bai huntu. Anto nunda GGD ta keda, òf Departamento di Volksgezondheid, òf nunda Sociale Zaken ta keda, nunda Ouderdombureau ta keda. Ta djis un pregunta mi ta hasi. Anto esaki mi ta parkere serka kalke parlamentario. Pa colmo mi ta m'a saluda unu ku m'a traha un afspraak kuné ku nos tin di bai sinta un ratu. A bira dos or mas nuebe minuut. Ora exacto kinan den studio dos or mas nuebe minuut. Bo ta kla kaba pasobra PF Chang ta anunciando menu nobo. Menu nobo riba e menu articulo comida nobo riba e menu di PF Chang situa den Gloria. Nos tin hunto cu nos Julio Rincon. Conta nos kico ta spera nos na PF Chang. Si, si, sigur. Como bai Patrick? Bon tardi. Danki un biaha mas pa oportunidad. Si, manera bo menciona E siman aki nos a lansa menu nobo pa celebra e Lunar New Year cu ta e aña di e cabay, Year of the Horse. Yes. Esey ta dia diesshete februari, pero ya caba e siman aki nos a lansa e menu nobo cu nos tin dos appetizer nobo y tres plato fuerte. Cu ya nos ta invita un y tur bin y bishita esa bishita PF Chang's y purba menu nobo y e ta algo diferente tambe cu nos tin pa e amantenan un por bisa un tiki di chicharon. Nos tin un pork belly cu aros. Cu Pork ta belly. E dushi. Si, si. Mi gusta mi pork belly. Mi tin pasa cu Si, si. rapidamente. Sigur cu si. Tin uno einan un plato cu un aros. Un aros cu e pork belly riba dje cu un saus manera dushi asina. E ta tremendo. Mi ta recomenda. Nos tin e bao tambe. Nos tin diferente otro platonan manera mi a menciona caba. Total e ta dos appetizer nobo riba e menu y tres plato fuerte. Tres plato fuerte sí, nobo. Y e ta bai keda vast fu henter aña. No, esei ta bai keda te fin di februari. Te a dos Sí, sí, correcto. Nos ta cuminsa con e prome, pero de celebracion den siman ei di, eh, manera mi bisa diesshete, cu ta e aña e Lunar New Year, cu ta Year of the Horse. Nos ta celebra esaki tambe PF Chang's, pero nos a cuminsa cune ya comienzo aki, mi bisa mitad di januari te cu fin di februari. Pa bisa mi na Olive Garden tambe bo tin noticia pa duna. Corectamente, si. Manera nos sa, nos ta den weekend, nos ta den temporada di carnaval tambe. Kier men na Olive Garden tambe comienzo di aña caba nos a cuminsa cu un promocion. Esey tambe ta te februari. Esey ta e Never Ending First Course. Esaki ta cu cu cada compra di un entrada, cuminsando cu e Shrimp Scampi cu ta uno hopi gusta. Tambe bo tin Alfredonan cu ta hopi conoci. Kier men esei ku kada kompra di bo plato fuerte, bo ta haya bo sòpi, bo salada i bo breadsticks kompletamente gratis i e ta unlimited. Kier men Nice. bo ta kumpra bo plato fuerte i bo por kome kuantu sòpi, kuantu salada i kuantu breadsticks ku bo ta desea. Apetit a abri aki kaba. Korektamente. Awe ta djabièrnè, kier men por pasa awe, mañan, weekend i disfrutá di esaki. Speshalmente p'e temporada tambe di karnaval, sa invitá tur un i tur bin purba. Diferente e platonan ku tin pa ofresé na PF Chang's i Olive Garden tambe na Gloria. Julio hopi danki. Sigur ku si. Nos a keda pendiente pa bo Julio Rincon di Gloria Aruba hunto ku nos un rato den studio pa konta nos di e lokual ta bai bira e parti aki di Olive Garden hunto ku PF Chang. Boso tin peliculanan nobo tambe ma como ta saliendo of boso kabi lansa? Si, korektamente. Manera nos sa nos tin ya Avatar ku a lansa kaba. Korekto. Ku ta going on ainda y ainda ta available den movies. Nos tin kinan nos por wak tambe nos tin Greenland? Greenland dos ku ta un pelicula hopi konosí pa mas tanto tambe pa e historia mes di aktor. Kier mende tin un background tambe ku nel un backstory basta profundo. Kier mende nos ta invita kada un bin wak esaki tambe y Naturalmente nos tin e Songs on Blue, kuntu mas manera un musical, un documentario, pa tur e amantenan di muziek y di e forma di e pelicula tambe. Kier mende do e tres peliculanan aki sin lubida tur siman ku nos ta sacando nobo, manera ayera mes ku nos a lansa e twenty 28 Years Later, ku ta un pelicula mas di, bo bisa, personan ku ta gusta terror, horror. Kier men di tur siman nos tin peliculanan nobo cu ta saliendo y kea keda pendiente e fin di siman aki bishita nos, disfruta di e platonan na PF Chang's, Olive Garden, Food Court, Starbucks. Tur ta bo habri pa cada persona bin y disfruta y sin lubida the movies y tambe keda pendiente pa proximo peliculanan cu ta lansando durante otro siman y manera mi a menciona tur djaweps nos tin pelicula nobo kier men esaki tambe nos ta compartiele. Y spera un di tur bin y disfruta di di un tempo den famia na na PF Chang's, Olive Garden y Gloria mes. Sigur cu si. Hopi hopi bon. Nos ta keda pendiente pa bo. Tin dos or mas Thank dies you. cuatro minuut ora exacto kinan den studio. Ayera un noticia lamentabel a a alcansa nos den ora di merdia, trai merdia, ora cu a bira conoci cu Gonzalo Antonio Soto, conoci como Chalo, un persona conoci pa su snack trucknan, El a bai sosegá na Medellín, na Colombia. E notisia kai manera un baño awa friu djoebes merdia pa hopi den komunidat. Un persona masha estimá, tin su restaurantnan, tin su trùknan i ta konosí pa su su churraskeria etcetera. El a habri su restaurant último na Guayaca Falls yamá Picaña. E ta un cliente mes akinan den Enfoke, un cliente den binticuater ora dot com. Ami personalmente mi no ta sa mes ke tabata malo, aparentemente ta batayá ku su salud, un problema ku suku etcetera ku a kondusí na fayo di rion pa kual e ta dialisá tantu bes pa siman. I na desèmber e lo a hasi un transplante i ku lo a trese speransa ku e ta kuminsá un bida nobo. Nos a hasi den e proseso ei e kurpa no a aseptá por ta e transplante, el a haña komplikashon i ayera merdia el a fayesé. Ayera den ora di tardi e restaurantnan no a habri pa públiko, pero sí e trahadornan tur a uni pa den un rato brinda e e honor na nan doño di trabou ku den forma tòg inesperá, pasobra ta malu pa fayesé, den forma inesperá a bai laga nan. Muchas gracias Chalo por todos los aportes y por todo lo que le diste a nuestras vidas y por todo lo que le sigues y le vas a seguir dando a nuestras vidas porque vamos a seguir trabajando en pro de continuar con la historia que Chalo mismo comenzó. Vamos a seguir con el mismo objetivo, vamos a seguir con el mismo ritmo, vamos a hacer todo, todo desde el fondo del corazón para que las cosas sigan siendo cada vez mejores, para ir logrando y mejorando y creciendo el sueño que un día estuvo en la cabeza de Chalo desde que comenzó como dishwasher. Vamos a ponerle todo el empeño a que las cosas sean como si Chalo estuviera, porque Chalo está y siempre va a estar. Todo esto viene de su parte y va a seguir de la misma manera. Vamos a ponerle todo, todo de nuestra parte para que las cosas nunca vayan a bajar ni su calidad ni la forma en la que él quería que las cosas se hicieran. Nos palabranan di mas profundo kondolensia na su famia, su señora, yu, yunan, etcetera. Tur su empleadonan, su amigonan, su clientenan, tur ayera a lamenta e su partida, lamenta su fallecimiento y nos ke expresa palabranan di hopi forsa. No ta bay tin, no ta bay tin forsa suficiente pa surpasa e tristesa den e prome dianan aki, pero ku nos bon Dios por bendiciona bosnan y duna bos e forsa necesario tog pa por pasa den e momentonan dificil aki. Ku Chalo sosega na pas. A bira dos or mas diesocho minuut, ora exacto kinan den studio. Nos ta informa bo cu awe dieseis di januari Oxygen Lounge ta bay tin Dushi Vibes. Dushi Vibes, pero tambe nan tin un special di solamente 30 florin pa bucket di cerbes chel of cerbes balashi. 30 florin pa bucket. Serbes Chill, Serbes Balashi, awe djabièrnè dieseis di yanüari na Oxygen Lounge. Atrobe Dushi Vibes lo t'ei pa entretené tur esnan ku atendé. Tambe awe Seitar na San Nicolas ta di fiesta. Seitar na San Nicolas ta di fiesta pasobra Zenadine Williams ta kumpli bintisinku aña di edat. Pabien ta bin di parti su tata Tirso i su opa Doc i su ruman Tirzan aya na Bélgica. Hopi bendicion y salud pa Zenadine Williams, ta nieta di Doc Williams, cu ta cumpli 25 aña di bida, pa cual nos ta felicite awe. Desea tur cos bon tambe awe riba su fecha natal. Tambe nos ke bisa bo cu. Den e temporada aki di Carnaval, nos ta recomenda bo busca bo Pop the Flavor. Esey ta e Pringles, e batata di Pringles. Compra dos bleki di Pringles di 175 gram y bo ta ricibi uno gratis. Asina ta djabierna, awe dieseis januari, na Cheng Supermarket entre cuater ora y mei di atardi y shete ora y mei di anochi. Tambe mañan djasabra. Diesshete di yanüari na Wafeng Food Center di dies or di mainta pa un or di merdia y djadumingo awo diesocho di yanüari na Super Food Plaza Aruba entre dies or di mainta y un or di merdia. Alabes bo ta participa pa gana doshen dollar cash y Pringles merchandise tur siman. Esaki Pringles ta corda bo pa bo participa. Aprobecha e tres dianan aki, awe djabièrnè, mañan djasabra y otro mañan djadumingo. Pa bo buska dos bleki di Pringles y bo ta haña un di tres completamente gratis. Specialmente pa e temporada aki di Carnaval. Cu dos or mas binti minuut nos a yega na e parti final di nos informenan pa awe. Ora cu nos ta djabièrnè dia dieseis di januari di aña binti bintiseis. Godfried, danki pa compaña mi. Tabata un placer y esaki djabièrnè aki ta comienso di un fin di siman festivo cu ambientenan di carnaval y nos a spera cu esaki ta exitoso pa nos tur riba e dushi isla aki di Aruba riba y corda bon, si bo ta core auto no bebe, si bo ta bebe no core auto bay cu un bob. Sòru bo ta responsabel pa bo actonan y bo ta responsabel pa e comunidad aki divino sigur den temporada di carnaval. Pasa un bon fin di siman y nos ta conta cu bo bek djaluna n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te djaluna, si Dios kier. Haci bo cos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Hoy the sun is calling, oh chill, chill. There is only one way, it's the island way. I said, picking up, picking up, picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. Here in calling, what you drinking? Chill, chill. All the freshness calling everybody, yeah. Hoy the party calling, and them never calling. I feel like the beach is calling, oh I chill for my body. Oh, finger like a finger like a, aye. Chill. Drink responsible. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eating Pringles, tasting nice asina. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share your Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. E foyeto nobo di Kooyman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dealnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooyman mas serka di bo òf shop online na kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. We famale carnaval en nos DNA. Ta Setar ta bo conexion. Den 72. Pijame, cu Setar celebrando. Cu Setar carnaval ta nos, nos cultura, nos tradicion. Oy ay oy. Ay den ambiente, tradicion ta conecta nos. Setar conexion, isla un señal. Setar conexion, wak ta baila, wak ta goza. Aruba su carnaval nos ta conecta. Setar, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Gana premio instantaneo cu Nagico's Carnival Scratch. Tur cliente di Nagico por participa pa gana diferente premio, incluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos pagina nagico.com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ami mes no ta usador di Oxyplus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa Oxyplus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan a vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e Oxyplus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe e ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.